ti kɔn kualɛ nyuur kɛ carɛ. Kusa boy. Mr. Brangelina on the mix. Ɛlɛ ŋu mɛ tukä kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ tukä dur ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn ɛ dur ɛ cuan. Idɛr a guam mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dɛn ɛ guam mi cɔl ɛ rɔy nuɛr kɛl. Dɛ kual ɛ jiɛk ɛ ti dɛ ɛ rɔl ɛ kaw cuɔŋ. Dɛn ɛ guam mi pal ɛ cur nuɛr ɛ ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cual a kɔn in Nuɛr kɛl. La duɔr a tuɔɔk bi ruani ɣöö Nuɛr ŋuan. Bi duɔr ben la ruani kɔn in Nuɛr ŋuan. Ca wi̱c mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Ɛ ram ɛ nyur kɛ wa ɛ ram ɛ ti rɔɔdɛ. Bia jek mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Pɛl kɔn ɛlɔŋ lo̱w ɛ thilɛ duɔr mi leny kɔn. Idɛrɛ guam mi cual a kɔn in Nuɛr kɛl. Dɛn duɔr guam mi cual a kɔn in Nuɛr kɛl. Dɛ puɔl ɛ ji̱ kɛ ti dɛ kɛ rɔl ɛ kap cuɔŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ tukä kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ tukä dur ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn in dur mi cuan. Idɛrɛ guam mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dɛn ɛ guam mi cɔl ɛ rɔy Nuɛr kɛl. Dɛ kual ɛ jiɛk ɛ ti dɛ kɛ rɔl ɛ kap cuɔŋ. Dɛn ɛ guam mi pal ɛ cur Nuɛr ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cual a kɔn in Nuɛr kɛl. Tëë di ti ŋuan ni wal tëë ca lat ɛ ŋuan dɛŋ. Bi duɔr tuɔɔk bɛ wä thɔŋ ni wëë Nuɛr. Lɛm nyɛl ɛ cuarɛ tit ku lɛ thi̱n. Idur a ben ni jɛn bi dap ɛ nak baŋ. Jɛn ɛn cɛ jɔɔc li̱w kɔn ɛlɔŋ kam do̱ri. Kua guic kɛ wi̱ny mi di̱t kɔ thilɛ do̱r mi leny kɔn. Jɛn ɛn mɛ thuk kɔn ɛ thilɛ kɔn jɔw kɛl. Ɛn la mɛmɛ bi thuŋ col in Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thukä kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thukä dur ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn in dur mi cuan. Idɛrɛ guam mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuɛr guam mi cɔl ɛ rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ jiɛk ɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔŋ. Dee Nuɛr guam mi pal ɛ cur Nuɛr ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cual a kɔn in Nuɛr kɛl. Ɛŋu mi thuk kɔn, ɛŋu mi nyuun kɔn, kuan a nyur kɛ carɛ. Banɛn kɛn ŋuani diaal li̱w ni kɛn kam do̱ri. Thil ma dɔ̱dan ɛ jɛn ɛ thuk kɔn ɛlɔŋ. La ci ci kɔn cɛ cäŋ ɛ ram mi lɛ ni thok. La kɔn a päl dɛ ɛ bɛ cuɔŋ a dee. Ɛlɛ ŋu mɛ thukä kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thukä kɔn ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn ɛ dur mi cuan. Idɛrɛ guam mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuɛr guam mi cɔl ɛ kɔn ɛ Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ jiɛk ɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔŋ. Dee Nuɛr guam mi pal ɛ cur in Nuɛr ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cual a kɔn in Nuɛr kɛl. Ɛlɛ ŋu mɛ thukä kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thukä dur ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn in dur mi cuan. Idɛrɛ guam mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuɛr guam mi cɔl ɛ rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ jiɛk ɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔŋ. Is Family Production. Dee Nuɛr guam mi pal ɛ cur Nuɛr ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cual a kɔn. An thuɔr malɛ, kar an thuɔr malɛ la lol nɛn bi lɔcdiɛn gɔaa. Ɣöö bul pänaal, ɣöö bul pänaal, bul ɣöö cieŋ ŋɔ̱ɔ̱r, ciaaŋdan bɛ lɔth ti ma kulua. Mɛ bath mi cekdun jiääk, cuɔrɛ bath, cuɔrɛ bath kɛ cieŋ gan ɣöö gɛ̈m ɛ ku. Cuɔl cieŋ päl baaŋ bi kɔc kɔn lɔar bi gaat kɔn na baaŋ. Muc kuɔthdan mi gɛc ɛ päl bia wä nyään. Cuɔl päl gan muɔ̱ɔ̱n ni ɛn täämɛ bɛ räth mä guut. Thok naath bi tëëk ɛn thuk cieŋ bo̱o̱r bikɛ pa̱a̱r ɛ yiëë. Kar ɛn thuɔ̱ɔ̱r malɛ. Kar ɛn bul malɛ la lo̱l ɛ nɛn ɛ bi lɔcdiɛn gɔaa. Cuɔl bul päl naath. Cuɔl bul päl naath. Ɛ bul Gɔaa bath bi tëkdun jiäk. Cuɔr a bath, cuɔr a bath kɛ cieŋ ŋa̱n lä gɛ̈m ɛ koc. Cuɔr cieŋ päl baŋ bi pay kɔn a lɔar bi gat kɔn a na baŋ. Muc buɔthdan mi wiac ɛ päl bia wä niän. Cuɔr päl ka nuäär ni ɛn täämɛ bɛ räth mä guut. Thok naan bi tëk ɛn thuc ɛn bo̱o̱r bi pa̱a̱r i̱. Karan thuɔ̱r malɛ. Karan bul malɛ. Karan thuɔ̱r malɛ la lo̱l ɛ nɛn ɛ bi lɔcdiɛn gɔaa. Cuɔr bul päl naath, cuɔr bul päl naath. Ɛ bul rɔ cieŋ nuäär. Ciaaŋdan bɛ lɔth ɛ bi mä guut ɣɔaa. Mä wiaa bath bi tëkdun jiäk. Cuɔr a bath, cuɔr a bath kɛ cieŋ gat ɣä ɛ gɛ̈m ɣä ku. Cuɔr a cieŋ päl baŋ bi pay kɔn a lɔar bi gat kɔn a na baŋ. Muc puɔ̱nydan mi wiac ɛ päl bia wä niän. Cuɔr a päl gat nuäär ɛ ni ɛn täämɛ bɛ räth mä guut. Thok naath bi tëk ɛn thuc cieŋ bo̱o̱r bi pa̱a̱r ɛ yic. Kar yi kuɔr ɛ wi̱i̱. Kar yi bo̱o̱th ɛ wi̱i̱. Tëë ci wä cɛ wi̱i̱ kä duŋ dɔ̱ŋ ŋuan ya kɔn ŋäc baaŋ. Run cieŋ nuäär, mun wi̱i̱ Kuoth ɛ lɛy, ɛ pär ɛ duɔɔr i̱ kɛ̈r run cɛ wec gat Israel. Tha̱a̱ŋ jiɛl i̱ run diaal cɛ wi̱i̱ ti ba jɔɔk. Ca run ni bi luäŋ ɛ gat män diaal ciɛ bä tɔŋ. Kar yi kuäär ɛ wi̱i̱. Ci bo̱o̱th ɛ wi̱i̱ dee ci wä cɛ wi̱i̱ kä duŋ dɔ̱ŋ ŋuan ya kɔn ŋäc baaŋ. Run cieŋ nuäär, mun wi̱i̱ Kuoth ɛ lɛy, cɛ pär ɛ duɔɔr i̱ kɛ̈r run cɛ wec gat Israel. Tha̱a̱ŋ jiɛl i̱ run diaal cɛ wi̱i̱ ti ba jɔɔk. Ca run ni bi luäŋ ɛ gat män diaal ciɛ bä tɔŋ. Kar yi bo̱o̱th ɛ wi̱i̱. Ci kuäär ɛ wi̱i̱ dee ci wä cɛ wi̱i̱ kä duŋ dɔ̱ŋ ŋuan ya kɔn ŋäc baaŋ. Run cieŋ nuäär, mun wi̱i̱ Kuoth ɛ lɛy, cɛ pär ɛ duɔɔr i̱ kɛ̈r run cɛ wec gat Israel. Tha̱a̱ŋ jiɛl i̱ run diaal cɛ wi̱i̱ ti ba jɔɔk. Ca run ni bi luäŋ ɛ gat män diaal ciɛ bä tɔŋ. Kar yi cäŋ wëë liɛt. Kar yi cäŋ wëë liɛt. Ci cäŋ wëë naar ɛ kuɔk kɛ jɛ naath kɛ lo̱k tha̱a̱ŋkiɛn ɛ. La la ni wee wi̱i̱ wi̱i̱ la kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. Cɛ ŋa̱c lakin ŋɛm bat, lakin ŋɛm bat. Cäŋ i̱ nu päl ŋɔaŋ a bia thola. Kar yi cäŋ wëë liɛt. Ci cäŋ wëë nyuɔ̱ɔ̱n ɛ kuɔk kɛ jɛ naath kɛ lo̱k tha̱a̱ŋkiɛn ɛ. La la ni wee wi̱i̱ wi̱i̱ la kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. Cɛ ŋa̱c lakin ŋɛm bat, lakin ŋɛm bat. Cäŋ i̱ nu päl ŋɔaŋ a bia thola. Kar yi cäŋ wëë liɛt. Ci cäŋ wëë nyuɔ̱ɔ̱n ɛ kuɔk kɛ jɛ naath kɛ lo̱k tha̱a̱ŋkiɛn ɛ. La la ni wee wi̱i̱ wi̱i̱ la kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. Cɛ ŋa̱c lakin ŋɛm bat, lakin ŋɛm bat. Cäŋ i̱ nu päl ŋɔaŋ a bia thola. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱da. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱ munda. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱da. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱ rola. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. Cɛ ŋa̱c lakin ŋɛm bat, lakin ŋɛm bat. Cäŋ i̱ nu päl ŋɔaŋ a bia thola. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱ wi̱i̱da. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱ wi̱i̱da. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱ dhɔra. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋɛm bat. Cɛ ŋa̱c lakin ŋɛm bat, lakin ŋɛm bat. Cäŋ i̱ nu päl ŋɔaŋ a bia thola. Aye, question and that champion and special force be the winner in the world. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kɔ lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛ. Ram mi dee yak nööŋ. Kɔ lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛ. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kɔ lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛ. Ram mi dee yak nööŋ. Kɔ lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛ. Ruac kɛn a ko̱r ci nɛy kɛ jakä nhiam gec bum. Mi bek a ko̱r thilɛ ram dee rɔm a tɛɛ. Mi bek a ruac thilɛ ram dee lɛp dee kuat luaŋ ma ci turu a far kɛ waŋ da. A wä lɔcdun kua jɛ ŋɛth a bum gec mɛ cɛ dee mi dual a mɛn cɛŋ. Da̱ŋ ba thiɔk wut wun ni mi bum ci ley ŋa̱th mi lat di. Thätha Captain War cikɛ nɛy jakä bum. Ko̱r ëë dunda. Dee ni ŋak kɛ nɛy cual kɛ nɛy ɣɔw ni waŋ rööl. Ko̱r ëë tuɔ̱ŋ nɛy ni kuɛkä kɛ duöl. Ci nɛy dual ɛ cäŋ mi ci nɛy göl ŋɛny tekɛ nɛy. Kal mi tuucdɛ kɛ kui̱ dee nɛy töl. Mi guer ciëndan gar ci nɛy rɔ tin. Wɛr kɛn ɛ cieŋ dɛɛr ci nɛy kɛ pa̱a̱r. Thilɛ mi nan mi ci nɛy ɛ lo̱k. Macdɛ wakɛ cɛ kɛn thok macdɛ cɛ leny. Gambela Special Force is the winner in the war. Like very star. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ko̱r nɛ ya ko̱r, ci kɛ kuɔ kɔn, kɛn duac biɛn, kɛ brain ɛn kuur, Gambela special force piny tiɛŋ, ce̱tkɛ luth run, kam kam ciöl mi di̱t Simon Kuɔl, ŋa̱th kɛ buɔ̱m in tekɛ kɔn, dual kɔn kɛ cɛɛr, ram mi go̱r kɔn, brain bɛ lɛt, mac in kop ce̱tkɛ kɛɛr, ŋa̱th ɛ jɛ ce̱tkɛ yaŋ mi duɔr, kɔr wumdɛ nɛ kɛ kulɛ pek di, ba yɛk diɛŋ, nhɔk ni ko̱r mi cak cak ce̱tkɛ min ilip, jɛn kunɛ la cɔl ji̱ hardware. Däbɛ tɛl piɛl i̱ ti pian bin during the war. Merinda wut ko̱r mi bum ku can mi kuay kä ko̱r. Latin nhiam wut ko̱r mi bum special force. Luɔ̱k ni dee cik cuɔ. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Wi̱c ɛŋa, wi̱c ɛ raan, wi̱c ɛ mac kɛn tɔw, biɛl kɛ wi̱c dɔŋ, kaŋ dɛm bil, kɛ buɔ̱m, thämɛ nyan kɔn. Inɔ, General Guaŋ Kiir, ruath cäŋ kɛ buɔ̱m, thämɛ nyan kɔn. Cɛ ran baŋ, latdɛ jɛ kä guecdɛ jɛ kä waŋ. Kuɛɛt lul, yɛn ɛ wɔw gat bɛl, kɛ buɔ̱m, thämɛ nyan kɔn. A ŋɛth kɛ brain, ba gaak kɛ brain. Kum dum nhial teny kɛ brain. Thot ka, kar ŋa mi dual, thilɛ ram mi dee mi dual idan, Gambela region, banɛ jɛ gaŋ kɛ dɔw. Pablos, kar ŋa mi dual, ji̱ kɔw nyɛ kar, thilɛ ram mi dee mi dual idan. Te lɔc ga̱a̱c, brain a wiɛ. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Gen K to the world. Blue Simon my name. Lion Superstar. Kɛ thiec bi thiec ni gua̱a̱r lo̱o̱ di̱t kä lo̱o̱ baba ni wec nuarɛ di̱t ɛn dan kɛ ja̱a̱wini. Bi thiec ni gua̱a̱r lo̱o̱ di̱t kä lo̱o̱ baba ni wec nuarɛ di̱t ɛn dan kɛ ja̱a̱wini. Wec nuarɛ kɛ ja̱a̱ni kä. Wec nuarɛ di̱t ɛn dan kɛ ja̱a̱wini. Wec nuarɛ kɛ ja̱a̱ni lo̱o̱. Wec nuarɛ di̱t ɛn dan kɛ ja̱a̱wini. Ŋɔn ni nɛ naŋ raar gar wi̱i̱ duel yɛ duel wi̱i̱ rɔm gör ba. Muɔ̱n ni nɛ naŋ raar kɛ dow. Jɛ muɔ̱n ni nɛ naŋ kä Kɔŋgɔ. Gar wi̱i̱ duel yɛ duel wi̱i̱ rɔm gör ba. Cop kä Cumale. Cɛ cop kä Cumale. Yɛn mi a thɛdɛ ya mɛrkin kä wa̱i̱ni a wa bay muc däk kä thu. Yɛn mi a thɛdɛ ya mɛrkin kä wa̱i̱ni a wa bay muc däk kä thu. Muɔ̱n ni nɛ naŋ raar kä dow. Jɛ muɔ̱n ni nɛ naŋ kä Kɔŋgɔ. Gar wi̱i̱ duel yɛ duel wi̱i̱ rɔm gör ba. Jɛ muɔ̱n ni nɛ naŋ raar kä dow. Jɛ muɔ̱n ni nɛ naŋ kä Kɔŋgɔ. Gar wi̱i̱ duel yɛ duel wi̱i̱ rɔm gör ba. Cop kä Cumale. Cɛ cop kä Cumale. Cieri yɛ walɛ thäp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya go̱l jiöm lɛ ri diaal ca wurɛ ni dee thäp ba thäp. Cieri yɛ walɛ thäp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya go̱l jiöm dee diaal ca wurɛ ni dee thäp ba thäp. Jɛ muɔ̱n ni nɛ naŋ raar kä dow. Jɛ muɔ̱n ni nɛ naŋ kä Kɔŋgɔ. Gar wi̱i̱ duel yɛ duel wi̱i̱ rɔm gör ba. Jɛ muɔ̱n ni nɛ naŋ raar kä dow. Jɛ muɔ̱n ni nɛ naŋ kä Kɔŋgɔ. Gar wi̱i̱ duel yɛ duel wi̱i̱ rɔm gör ba. Cop kä Cumale. Cɛ cop kä Cumale. Cieri yɛ walɛ thäp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya go̱l jiöm dee diaal ca wurɛ ni dee thäp ba thäp. Cieri yɛ walɛ thäp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya go̱l jiöm dee diaal ca wurɛ ni dee thäp ba thäp. Cieri yɛ walɛ thäp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya go̱l jiöm dee diaal ca wurɛ ni dee thäp ba thäp. Cieri yɛ walɛ thäp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya go̱l jiöm dee diaal ca wurɛ ni dee thäp ba thäp. Cieri yɛ walɛ thäp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya go̱l jiöm dee diaal ca wurɛ ni dee thäp ba thäp. Cieri yɛ walɛ thäp kɛ ga̱a̱c kä ri̱ny nya go̱l jiöm dee diaal. All right. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn Gai Bul kä Naath News Network. Cɛ nɛr yɛn diaal kɛ thok Naath kɛ thok nɛɛni diaal. Ɛn tiani banɛ thil tekɛ show mi tɔt cɛ ba show mi bɛr. Pan dɔ̱ŋ cia nɛn kä media cɛ duɔ̱k gɔr kɛ nɛ tekɛ time kɔnɛ Bul Show Lual tonight. But show ti nɛ naŋ kärun, bi ruac nɛn kɛ different topic. Bɛ kɔnɛ Bul Show Lual bakɛ tekɛ topic tomorrow. Dɔ̱ŋ min dɔ̱ŋ cɛ gɔr pan kiɛ min daan. So ca naŋ kärun, cɛ ba tonight, ku ɛn tam ci rɔɔd giŋ ca wär a little bit. Please share the show. Ku nɛ bɛ radiɛn bɛ wä nɛn, bɛ ruac kɛ ti kɔ̱kiɛn. Kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni diaal mi kui̱c thok Nuɛr and then bi jɛ go̱r kɛn wur nɛ, I'm very sorry kɛ wur nɛ dɔ̱ŋ cɛn ruac kɛ thok nath. Kä Naath News Network ni ciaŋ 90% of the time ba kɛ lat kɛ thok nɛɛni diaal. So a jɛn tin thin ɛn lɛ rɔɔdɛ. So hopefully ɛn i̱ cia thiaŋ kɛ mal yɛn diaal kɛ cäŋ 30 kä pay 4 on Sunday kä North America. I mean South America. So ci ku thuŋ Monday kä Africa kɛ another part of the world. All right. So ɛn thiani ban ruac kɛ topic, before the topic ni kɔn dɔŋ ban ruac thin kɛ topic dan kɛl ban ruac thin. Mɛn dee lar kɔn kɛ nhiam kɛ lɛri diaal a lat rɔdiɛn kɛ Nuɛr land in anywhere gua cieŋ Nuɛr thin rik diaal a jiäk kɔn. Tin ci juɔk pɛk wun nɛ ci kɔn liŋ ni sad news. Cɛ bɛc every day. So a jɛn ciaŋ wec muɔ̱ɔ̱n kiɛ wec ci nation na cakɛ jɛ kun nɛ bi na cieŋ kä bi na lɛl jiɛn. Rik diaal a jiäk kɔn 24/7. Bi na bum ni rɔdiɛn kun nɛ jɛn wec thuk na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci na thuk kɛɛl jɛn wec cɛn cɛ wä kɛɛl wä raan gua̱a̱r min cɛ jek kɛ jɛ bi jiɛn kɛ jɛ. Mi la lat kɛ ni ciaŋ wur ni bi la ba guic ni tomorrow wun a wun nhiam ku kɔn generational being banɛ ciaŋ kä banɛ jiɛn. Jɛn the reality. Any death, human culture, ɛn raan cɛ bless kɛ tek cɛ bless kɛ lia̱a̱. Jɛn kɛl bi ŋa̱c mi ca gat up right now. Expectation ni bɛ li̱w. Wɛ li̱w di̱t kä ca ram mi di̱t bɛ li̱w kɛ gua̱a̱ bɛ li̱w thin ɔ. That's the reality. Thil mi tɛk thin. So nature cak na cɛ kɔn kam tek kɛnɛ lia̱a̱. So lia̱a̱ kɛnɛ tek jɛl kɛ kɛɛl. Kɛ kɔn kɛnɛ din dɔŋ ti ŋuan cikɛ lɛn. Something bi ŋa̱c rɛy tëëk du. You need to learn how to die. Not to learn how to live your life. You need to learn how to die. Which mean ŋi̱i̱c yɛ ci bi ŋa̱c bi li̱w nɛy, but you have to understand that bi dhil ti kɛ experience ku bi tam ben ku bi jiɛn. That is something, you know, learn to die, learn how to die. So bi li̱w bi ŋa̱c, bi lia̱a̱ bi ŋa̱c ku nɛ bi gua̱th ben. Na li̱w di jɛn bi ti experience. Bi cu ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ kɛ kɔn generational being ɛn raan bɛ cieŋ kɛ bɛ jiɛn. Death ɛ duŋ nɛni diaal ca kɔn bless kɛ tek kɛnɛ lia̱a̱ ɛ nature ɛ cak naath. So ci lɔc na bia bath ɛlɔ̱ŋ kɛ duŋ nɛni diaal ci ram ci lia̱a̱ jek tekɛ problem. Kɛ kɔn diaal kɛ ci na bi jiɛn kɛɛl ci mi ya kɔn dap kɛɛl dap na gööl. So this is something bi ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ bi ŋa̱c bi ja̱ ji̱ dap. What is the next? I will die. That is the reality. Jɛn kul guic kɛnɛ diaal ci ciaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋa̱c, you don't even worry about anything like that. You have to enjoy your life. You know, any moment ti kɔn thin ti kɔn social media, you need to enjoy your life. Yeah, do is dress up, go vacation, wut gua̱th in ti gɔw big scan kä bi your brain. That's the, you are a world. Ji̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Thil cu guic ni min ci guic piu, guic kuali. Ji̱n puɔ̱ny mi guic. Ji̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Wi̱c nan rɔ̱diɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n guic ni rɔ kärɔadɛ. So that's why guic kɛ kɔr yɔmdiɛn jɛ lɛ wut na vacation ku cɛ go̱r bi jiɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛni. Ti ŋuan kɛn kɛ scan bikɛ lath kä your brain. Bi te thin until you liw kɛ kɛɛl. So enjoy your life anytime. So now we are enjoying kɛ ŋot kɔn kuɛ. Social media, we enjoy it. What about next 30, 50 years? Kɛn i̱ ti bi lɔ tik mi bi ŋot kɛ ci kan i̱ dit. Bi kɔn video ni kɔn kɔn guic. Oh, sometimes bi ŋak nɛn dɔŋ cɛ ti thin. Dɔŋ bi ti thin ko dɔŋ cɛ ram mi dit. Oh my goodness, bi dhil tekɛ mɛr. Wow, wow. Ɛ jɛn guic kɔr yɔm diɛn la thur nɛn ti kudɔŋ kudɔŋ ba thur ni kɛn ba keep kui̱ kɛn technology kɛn kan wal. Ba kan nɛn, oh, five generation, seven generation, ka picture kɛn kua keep. Sometimes it's good. So tɔtɔ kɔn dial ti kɔn ŋäc. La la ran cua guic ni dɔŋ mi cɛ cieŋ la ca dap bɛ jɛny for life. Cɛn bi liw. No. Oh, I am dual lɛ kɛ bä ruac kɛ kui̱dɛ. No. Di dual kɛ mi bi ben kä ji̱. So you need to enjoy your life. Cu time to waste kɛ nonsense. Time to be waste kɛ ne you be happy. Any moment di jiɛn. You don't know. Enjoy everything. So kɔŋ rɔ di biey ni wër kä vacation. Don't cu lɔ di jiɛk ti lätdi. Yio̱w ti lätdi. And then lɛn a lɔcdu tɛth puɔ̱nydu min lät yio̱w, you have to be go̱r ba happy. Wër guam gua kuŋ rɔɔdu biɛ through bill, anything kuŋ rɔɔdu duel, anything ku ti ku yio̱w ti ŋuan, then you have to use them. And then ku nɛ mi wi̱i̱ kä ba̱ny piny bi ni kɛn lɔ use. You have to use your money ku lät kä ji̱n. Yeah, you need to use them. Tha̱a̱ŋ in dɔk ni gaat, and then bi dɔk gaat. A jɛn life wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So ɛ ji̱n kɛ kɔn generational be. We come and go. Ɛŋa ŋot gua̱ndɔɔŋ, gua̱ndɔɔŋ, gua̱ndɔɔŋ kɛ tëk, kiɛ mandɔɔŋ, mandɔɔŋ, mandɔɔŋ kɛ tëk. Nobody. Thilɛ. Ni gua̱n ni kɔn, riwdi ni a cikɛ thin. Mɛn ni man ni kɔn. So mëë dan ji̱n gat 20 years ago. What about today? Kiɛ 25 years ago, right now, ci tekɛ gaat, mëë dan dap ni ji̱, right now, bi gaat lɛ dit. So wi̱i̱ miɛn mi dit ni ji̱n nyɔk. So i̱ gaat wukɛ dit. La jɛn wɛy wä kɛ generation kɛ kɔn cieŋ kɔn kɛ ta̱a̱m tɔt kɔn human being. Bi guic ji̱ rɛc tekɛ ciaŋdiɛn, bi guic ji̱ jiɛn tin kɔn ka ŋuɔk. They cirkɛ kɔn tekɛ yiey, but we don't know how they talk. So animal da̱a̱ rɔɔd tekɛ yiey. So you have to learn kɛ kɔn animal pɛr kɔn kɔn diaal mi guic ni di dit, mi guic ley di dit kɛ ley di tian kɛ kɔn human being kɛ diit na kɔn kɛ rɛy na kɔn ɔk na kɛ pɛr kɔn kɔn diaal. We are the same. You need to learn anything about life. So human being pɛr kɛ tok kiɛn any living thing pɛr kɛ liw. So death cɛ na bia bath, cɛ na bath jɛ lo ku something ca ne diaal bɛ lɛth kɛ jɛ. All right, mi dap rɔ ma bɛ liw mi guic jiath mi tekɛ generation ni ŋuan ti kɛ thuk la liw bɛ tɛth. Mi guic nyaŋ te run ni ŋuan la nyɛ human being bɛ lɛ liw. Jɛnyɛ loŋ ti ŋuan tin jɛny tin ti cak gɔaa tin ti yiër kɛn ti raar. La wä tin ti piny muɔ̱ɔ̱n kɛn ma la jɛny, then kɔn tin ti raar ti dɔŋ tin ti yiër jɛny ni kɛn, then tin ti raar kɔn ni ti raar kɔn ma la liw tin ti yiër jɛny kɛ loŋ ku juey tin kuɛ. So kɔn ti ŋuan kɛp ku nɛ, and then a tik dan cɛ jɛny loŋ. La wä jɛny ni tok kim guic nyaŋ jɛny ku cieŋ a yiër kɛ cieŋ raar la nyɛ kɔn kɛ jɛny. So ram mi jɛny loŋ too much. So kɛ kɛn diaal banɛ ŋa̱c. So mi guici 20 years ago ni ŋuan ti kɛ ti thin. 30 years ago ni ti ŋi̱ci kuɛ kɛ cikɛ ŋuth thin cikɛ jiɛn. Why? A jɛn wee cieŋ na kɛ tuk Nuɛr tɛm ŋut kɛ tëk. Mi ram mi tuk Nuɛr ciam ciöt mi ŋa̱c. Thilɛ ca dee ŋa̱c. We don't know. They die long time ago. Guŋ la jaŋni, bay luaacni, ɛl ŋuɛ̈ni, all those generation tɔ cikɛ thok kɔn diaal. Li kɔn liŋ ni kɛ. Alo thiaŋ ni generation ni gua̱ndɔɔŋni, gua̱n ni kɔn kɛnɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn tɔt. Dak daak kɛn ŋut tɔni. Mi ci thuk ni gua̱n ni kɔn, gua̱ndɔɔŋni kɔn dee lɛ jek. Kɛnɛ dak daak ti ŋut kuɛ. Ti ŋut kɛ tëk. Ɛ jɛn wee bɛ ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ kɔn cak nɔnɔ. So why we die? We don't know. Ŋu dam na rɔ̱diɛn? We don't even know why ŋu dam na rɔ̱diɛn. Ŋu liw na, we don't even know. Thil ran la wi̱i̱ car jɛ, you don't even know. So we don't know. Tham ŋäc. Maybe mɛn ŋun tek kɛnɛ lia̱a̱, we don't know. Lar jɛ Kuoth tha̱a̱ŋ na, tha̱a̱ŋ na thil Kuoth, or we don't know. Tha̱a̱ŋ na dɔ̱ŋ bi na kɛ pi̱w, we don't even know. So anyway, so jɛn ba lar kɔn wun nɛ rik wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi cikɛ ben. So we need to move on. Ku ɛ duŋ nɛɛni diaal thil gua̱ndɛ mi ca kam jɛ bɛ tekɛ riɛk. La bee kɛnɛ bɛ ben kä ŋak, bɛ ben kui̱c mɛ ben kä yɛ, no. Ɛnɔ jɛn wee thuk na. So you have to learn this. Ku nɛ jɛn wee ci nɛ ciɛ kɔn cakɛ jɛ thil ram bi lɔcdɛ bath. Lɔcdɛ na bath ko can mi nɛn. But ɛ tuɔɔk kä ji̱ ruun ni ram wiee bä mi gua̱th ben bi jiɛɛn. So learn how to die, not learn how to live your life. You need to learn how to die too. Again, that is the meaning of basic thing about life. So you need to enjoy your life and you need to enjoy how to die. So bɛ pɛl nɔnɔ. Canɛ move on. Ŋäc kɔn ko̱r te kä Sudan, te kɔn kɛ Nuɛr in ŋuan te cieŋ kä Sudan in any city. Ciɛ Khartoum kä rɔɔdɛ. In any city. Ala wä cuc kɛ lo̱ŋ, ala wä ci buɔth, ci ku ben kuɛn kɛ pi̱w kɛ duël wal, cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kä nɛy diaal in cieŋ kä Sudan kɔn ji̱ South Sudanese diaal, nuac kɔn la Nuer community. Ti kɔn kɛ nɛy ti nyi ŋuan ɛlɔ̱ŋ ji̱ Western Nuer, ŋuan kɛ ɛlɔ̱ŋ about a million, so kakä Sudan. Ko kɛn thiek kɛ kui̱c mi. So a lot of people kakä Sudan. And then wur nɛ riɛŋ mi di̱i̱t, mi tekɛ Sudan riɛŋ mi di̱i̱t. Ko mi ci, mi tëëkɛ mi wur kɔn nath, la tëëkɛ mi wur kɔɔr, kɛn ci kɛn kɔn cieŋ jiäk run yi ŋuan kui̱ kɛn mɛ dee tuɔɔk kä Sudan dee la, dee kɛ yiëë kä ro̱o̱diɛn. Ko ci rɔ gaŋ mec ti yi ŋuan mɛ dan dɔ̱ŋ ci ji̱ South Sudan mɛ ben ca wec bɛ kɛ kɔr. Ci rɔ moc kɛ mec ti yi ŋuan cikɛ government kɛn control kɛ run diaal. Well, guess what? What happened now? Why ŋu yiëth kä ro̱o̱diɛn? Dam Syria kɛn di ti thok na kä Dar, kɛn thuk di Darfur. Kä kɛn näk kɔn Nuɛri kä West, kä Unity State. Tëë ca jur Salva Kiir. Kɛn the same dumb three ɛ dee nak kɔn. So mi ci rɔ luɔc rɔ̱diɛn näk rɔ̱diɛn, kɛn go̱r kɛn change wecdiɛn mi go̱r kɛ thum naŋ kɔn thi̱n. Ban lɛ mɛn di̱t ni jɛn, banɛ nɛ kɔn tin te kä Sudan, banɛ kɛ take care, banɛ nɛ kɔn luɔk. Mi ci raan ruac kä social media cuc nɛ wuni, kuan Nuääri, kuan luɔk Kuɔth. Yio̱w mucni diaal kɔn, yio̱w community leadership, ti ram tekɛ leadership mi ci yio̱w ca tɔw luɔk kuthni, yio̱w mucni kɛ every weekend. Banɛ lath gua̱a̱ kɛl, and then mi ci kɔn diɛŋni ba na jak luaak Kuɔth kɛ community, banɛ nɛ, ba nɛ kɔn wä luɔk. Wuni jɛn the only way. Ku community jɛn la go̱r ku bi na te community ku ba yio̱w ba kɛ safe. We don't know la tëëkɛ problem dee ben. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ni Kuɔth lät kɔn thi̱n ɛ kɔn kä wɛth gua̱th tëëkɛ rik ti ŋuan dee kɔn dee lo̱ŋ ni kɔn. Mi ci riɛk tuɔɔk kä wɛth gua̱th derɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱th ti technology gua̱th ti government ti mi riɛk tuɔɔk thi̱n la bɛc. Think about mëë ci ŋa̱t tuɔɔk coronavirus. Ɛn ca thuŋ diaal ca kɛ thil ni pi̱w, thil ni anything cɛ bɛc. Ɛn gua̱a̱th kɛɛliw tëëk riɛk whether gua̱a̱th mi riɛk na thi̱n, gua̱a̱th mi tëëk ci na riɛk thi̱n, kɛn diaal riɛk mi cɛ ben, bɛ gua̱a̱th anything bɛ target. Thil gua̱a̱th mi pälɛ. So community leader kä church kä political kä community. Ala dun yɛn kua̱r tin ca kuany ɛ ram la leader, that's your job. Komi wi̱i̱ biɛt nyuur kɛ wa i̱ jiök ci nɛ kɔn i̱ wa cuc kɛ loŋ a ci ŋäc kɛ ji̱n kuäär. That is the problem. Yɛn gua̱a̱th la ran go̱o̱r kɛ bi resign. You cannot be a leader. Mi ci focus. Cu ti cuŋ kɛ rik kɛ ci tuɔɔk ro̱l Nuääri. Ɛn gua̱a̱th mi ti Nuäär thi̱n kɛ ji̱n leader mi ca kuany. Luaak Kuɔth ɛn gua̱a̱th mi ca kuany thi̱n. That's your job. Ko bi na alert. Bi na col kɛ Sunday bi pastor bi ruac ku cɛ ruac kɛ naath kä Sudan. Kɛ ciaŋ tekɛ naath ɛ jɛn job dee bɛ la naath. So that's why yio̱w mucni diaal kɛ Sunday dee kɛ lath gua̱a̱th kɛl. Yio̱w lu kuthni, yio̱w community kɛ dee lath gua̱a̱th kɛl kɛn diaal. All even lat kɛ weekend diaal dee kɛ stop, dee kɛ turn to financial, you know, contribution. All right? That's my opinion. Ku thil dɔ̱diɛn mi dee kɔn nɛ kɔn luɔk kɔn nɛ kɔn bikɛ li̱w. Mi guici video ni ti na ruac thi̱n. Mi cikɛ liŋ kä kiɛ kɛn kɛ liŋ. Ti lɛt kɔn dee kɔn ŋäc stop dee kɔn yio̱w luɔc kä Sudan. Dee ni yio̱w dol wi̱i̱ni diaal kä chapter kɔn kä ŋa̱t kä luɔc kuthni kɔn diaal. Ɛn ɛ luaak Kuɔth cäŋ nɛɛr ɔ ram ciɛ jek ɛn ca ordain. Tëëkɛ dɔk kiɛ tëëkɛ training. Ɛ must do something ko bɛ yio̱w kɔn piɛ luaak Kuɔth ko tëëkɛ a church mi ŋa̱c kɛ ni. That is the, again, the meaning to be human, to be a leader, to be community members. Ko mi community ni na huge, you have to do something about those people. Ko thara de big look. Video ti right now thin bay. Dir te mer. Ko Sudan ne kuna la yi wä thin ko bina wä te ko ca ne kɔn jo kä Juba kä South Sudan ca kan ne ki rin kä Sudan. Wä the kɛn lɛ thin tele kɛ. Bu la kɛ bieyni, bi ciek, bi wä la kɛ bieyni, bi cɔwdɛ, bi wä lɛt ra, kɛ thiaŋ bi ben bi yio̱w nöŋ ti kɛ gaat ba dɛk, dɔ̱ŋ ti kɛ mɛrɛw, and then gaat kun ti nyi ŋuan more than eight children, ti rɔ gaat Nuɛri. Right now, thil gua̱a̱th kɛn kuɛn jek thin. Bi wä ni. Ŋäc kɔn ci kɔn luɔ̱ŋ, ci kɔn luɔ̱ŋ of support, but ta̱a̱ baaŋ jiäk ni jɛn. Alo kä mi tɔt mi ca ɣɔn kɛ lɛni. Ɛ very, very important kun ni. Ɛn ni ram la leader. Wuni te lɛt kɔn kɛ kä wɛth, kɔn ni diaal te kä wɛth, pal nɛ kɛ. Ca wi̱dan lo̱c mi te kä Sudan. Riɛk Sudan, jɛ leny ni riɛk South Sudan. Kun ni kɔn ti kä South Sudan. Min te kä Sudan, ca too much, mi guiy video ni kɔn te bɛc. Luee kuth ni wuni. Kuan Nuɛri guath diaal, ɛn ram tekɛ faction. Anything, political faction, community leadership, anywhere, politic pali. Nɛ mɛ mi ci na wec mɛ dak ci Sudan jɛ dak wä bi nɛ kɔn bikɛ cuc. Cuanɛ politic, youth in lan nɛ nyuaŋ rodan, nyuaŋ nɛ ciow ni kɔn kä lan nɛ kɛɛl kɛ contribution mɛ ram mi dɔŋ tin kɛ issue kɛ media kɛ ben kɛ thol kɛ yio̱w kut nɛ tɛ nɛ kɔn ba luɔk. You need to pay your money. Mi ca wä $5 yur kɛ piny 20 kiɛ more kiɛ rɛpɛ. A time to be ram raan right now. Nan te ni pal nɛ kɛ. So luɔc ni wi̱daŋ ni Sudan. Ɛn mɛ riɛk mi di̱i̱t bi ni ŋuan bikɛ li̱w gaat tiani. Ti gua̱a̱ bikɛ wä thi̱n. Cikɛ bä ben kä South Sudan bikɛn wä bi lɛl. Kɛ wä bikɛ dhil ben puɔc cuer kɛ wä ci Sudan i̱ kulɛ ci lɛ thi̱n cɛ jiɛɛk. But mi wä ben kä South Sudan. Bikɛ pen kä riɛk dɔ̱diɛn. Kɛ wä thilɛ kɛ cië. Ca dhɔrkiɛn ca destroy. Ɛn la anything thilɛ jɛ. And then ba bä tuɔŋ ni new life bä ŋak wulɛ support kä South Sudan ti ni na kɔr cikɛ Sudan. Kuk la wä kä Sudan kur ni South Sudan tekɛ kɔr. Ɛ time kur ni bi na wi̱diɛn luɔc kä Sudan. Nuɛri diaal kua Nuɛri palɛ politic. Ruac kɛ piny yɛn kuar bia tekɛ conference. Kua Nuɛri kä Canada bikɛ tekɛ under one system. Kua Nuɛri kä United States bikɛ tekɛ one system. Mɛ luek kuth kä US bikɛ tekɛ one system kä Nuɛri. Luek kuth ni kä Canada kä Nuɛri bikɛ tekɛ one system. Kä Australia bikɛ tekɛ one system. Bia rɔ unite, bia ram kɛl, bia kuany kiɛ nɛy di, and then bia you contribute. You mucni diaal. Ba ka dhil lath gua̱th mɔ. You community leader tin ja tɔ̱ ka kan ba dhil ba riw ni kama ba you contribute kɔn diaal. So kua ŋa̱t create GoFundMe page ni in la leader in nun ba you ba ka duec. Pal politic lɔŋ ne kɔn. Ni ji̱ kɔn you duec ki US am kɛ real kɛ min kɛ duec. You ne dial te United States am kɛ real kɛ. A lot of people. Wër kɛ Canada, a lot of people. Wër kɛ Australia, a lot of people. Kɛ Europe. Lan kɛ gua kɛɛl thilɛ tuath. Euro ŋuan. 1 month, 1 week ruaadɛ dee kɔn tekɛ about 50,000. I mean, about 50,000 dee kɔn contribute. Kui̱ kɛ lɔŋ. Wa tɔt kɛ ruaadɛ dee kɛ euro tam wa ci kɔn lɛt tam kɔn wa lɛt ni mi ci kɔn ta lɛt na ciɛ thilɛ riɛk. Thilɛ kɔn kɛ media thilɛ kɔn dee kɛ stop. Kɔn dee lɔŋ. Dee kɛ stop. We deal with reality. Okay. Kune kɔn thilɛ ni kɛ duɔ̱ɔ̱r mëë kɛ na ku alim kä lɛt kɛ tɔt kä Sudan. What about right now? Ŋa bi lɔk. Ala bi lɛ bi nation ku kɛ dan ilɛ loc kä South Sudan ku bɛ lɛ ŋuun bä dhɔra wecda. And then thilɛ gua̱a̱th bi ku piɛŋ thin bi loc ni kä United Nation nyɔk. Ɛ terrible wuni kuan ti tek social media kuan kɛ reduce. Ruac nɛk mi riɛk Nuɛri ben a ruac kɛ jɛn topic mɔ kɛ kui̱ ku kɔn Nuɛri. And then kɛ next time kɛ time jɛ ben kɛ lat politic yɛ wan kɛ politic lan ni jɛ. It's not a problem. But mi jɛ ben la Nuɛrism, you have to be a Nuer. Loyal to the Nuɛrism. Ram tin kɛ issue, you have to talk to that person ku politic thilɛ mɛth forever, thilɛ gua̱n forever. Mi nyan nyan cu ra thuk kɛ. Mi nyan nyan. Mi nyan nyan cu ra thuk kɛ. Di thok ni kɛ nɛ kɔn tin ti kɛl kɛ di kɔn buc mi dan kɔn ti kɛ Juba kɛ 2013. Right now kɛn diaal they praising, they all praise Salva Kiir. Mi nan, can you imagine who they talk like that? That is the nyan nyan. Politic kɛ kac mi jiɛk. So cu ra thuk kɛ. All right, so kua Nuɛri luek kuthni mi nyuur yɛn baŋ thäm lɛ diɛn ɛ wrong. I hope diɛ wä lat kɛ duɔr ko tëk ni ti wäŋ kɛn ti wi̱diɛn jɛn kɛn ciaŋ ti la guic kɛ kui̱ri kɛn tin ti tuɔɔk kɛ Nuɛri. Mɛ nhiam mi ci riɛk tuɔɔk jɛn number one priority la lat kɛn ciaŋ ku na focus in all the time kɛ media, financial contribution. Mi ca wä go̱r kɛ yio̱w yin cua nhɔk ni ruac. Mi ci yio̱w ben yɛ bi disturb bi ɛk la ci go̱r la wi̱c kɛn iliŋ. No, ci bi nhɔk ni ruac ku ruac ji̱ gɔaa. Kä mi yio̱w ben yio̱w dua yio̱w duec kä ci yio̱w yor piny. Wrong. The good person ŋäc ruac kiɛ mi dɔŋ community rial kä ram la yio̱w yor piny. Ci ram dun tɔk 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 tɔk. Cäŋ incident mi tuɔɔk. Wä go̱r yio̱w yio̱w thilɛ rial. Wi̱i̱ ruac kä media ruac nice. Ca wä go̱r yio̱w thilɛ rial. Ma ji̱n puɔ̱nydu, you are doing nothing for the community. Ku talk talk ci raan luɔk ci yio̱w yor piny ɛ wrong. You have to talk at the same time pay the money. Anything mi tuɔɔk Nuɛri ca go̱r go̱r yio̱w, you have to pay the money. Lo action is, you know, speak louder. Word just talking, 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 no, cɛ lɛ. So mi duɔ ben kä Nuɛri, you have to contribute. Kä bi ruac. Mi raan ben bä cäŋ ram kɛl bɛ go̱r bia luɔk luɔkɛ cäŋ mi nini tëë nɛ kɔn cuc mi nini ka Africa cuc kɛ loŋ mi ci raan moc mi nini online di moc mi nini ku cuc. So ku cɛ thi̱n ji̱ ba ku nɛ dɔŋ cɛ yɔŋ ni ji̱ thil ni duɔɔr kä refugee camp kä Kakuma. Ni di ŋuan ka thi̱n kä Ethiopia. Ni ŋuan ka thi̱n ji̱n camp ɛ cieŋ kɔn thi̱n kɔn diaal ɛn kɔn ni diaal te wɛth kɔn cieŋ kä refugee camp. Ni ji̱ life refugee camp. Ni raan duɔth ci thi̱n kɛ duɔɔr cɛ kac ni yɛ thi̱n ni cuɔc. Cäŋ kiɛ moc mi nin bɛ jiɔ thank you. Ko thok gua̱dɛ jek thi̱n $5 a lot of money. Kä kɛ kui̱ jɛ kui̱ kɛ $20, you know, kui̱ kɛ ci kɛn kui̱ kɛ kɛ mi ci raan moc kɛ mi nin kɛ $20 a lot a minute bɛ kɛ save. Ko ŋäc kɛ di kɔn mi ko thok gua̱dɛ bɛ nyɔk jek thi̱n cɛ bi youth ba. Bikɛ use kɛ real issue. So luɔk na rɔɔdiɛn. Mëë dan kɔn kɔn ni diaal ca na ŋäc ca na mɛ ŋäth kɛ ben kä yu kä wɛth gua̱th mɛ kɛ na ben tekɛ good life. Tam dɛ you don't even know. You ci tekɛ baŋ and then you kɔn opportunity kɔn jɛ. Mɛn ni the same ni cu tɔm bikɛ opportunity dun bikɛ mi leny kɛn kɔn mi di lat ran tekɛ yo ran na lɔ lɔk. Ram mi gɔam de community ala kɛ ja thin jɛn la tekɛ cu mi go̱r ba lɔk dun ba na lɔk ba lɔk ni ni diaal te lɔk. Ko bɛ tekɛ opportunity dɔŋ bɛ wä gɔ̱a̱r kiɛ bɛ yo jek somewhere bɛ business bɛ ŋa̱c. Bɛ na lɔk dun so kui̱ na rɔɔdiɛn. Nɔmɔ a jɛn a dɔŋ dee lar kɔn wun nɛ kɔn nɛ diaal luek kun ni kɔn Nuɛri. Mi jɛ nu mi anything mi jɛ Nuɛri nɛ kɔn na focus in all the time. Okay, ku community a jɛn the key. Ji̱n duni kä ruadu thilɛ luɔt. Community a jɛn the key. Ku community mi kuɔlɛ dak di ji̱n ŋa di riaŋ ni kä dhɔ dunia dak. Kɔn bi riaŋ jiɛn ɛn kun ku lo̱k ni kun. I think dama jɛn ɛ lar kɔn wun ni luek kuth ni kuar community leaders Nuer chapter i ɛn ram ca ram tekɛ leadership ɛn an wi̱i̱ ji̱n Nuer lät Nuer ikɛ you volunteer. Ɛ time kuidun kun nɛ mi riɛk tuɔɔk. La guic kɛ ni kua̱r ku a lat diɛn a jɛn ɛ kual kuany ji̱ ku kuäät wi̱cdɛ cuŋ a ben ɛn ram mi dɔ̱ŋ cia kuäär. Liŋ ŋɔak mi tuɔɔk wani bɛ kɛ nööŋ wa ca wen cɛ duɔ diw. All this ba biɛn investigate. That is the meaning of leadership. Ku wi̱cdɛ bɛ ti pɔ kɛth ni ciaŋ kɛ lat rodiɛn. Ŋɔ lat rod te lat rodiɛn bi na ciöl mi tiŋ ki bi na lar mi tuɔɔk ku kuäär la mɛ kɛ information ni ci bi nyuur ba. Ibi liŋ breaking news. Something mi can happen bi kuäär a ŋäc. Bi na ciöl meeting dämɛ bɛ tuɔɔk. Kuäär wi̱cdɛ ji̱n all the time 24/7. Ca bi kuany ji̱ baaŋ ku ɛn kuäär tiɛm ni ji̱ ŋɔak. No, you have to be active. Bi search of information ni diaal bikɛ ŋa̱c. How to search information. Ŋu lɛ rɔɔd mɔ bi tekɛ connection kä Sudan, kä South Sudan, kä Ethiopia, Kenya. Guam ti Nuɛr thin. Mɛni Canada mi ti kä US mi ji̱n kuäär US. Kä Australia the same to am te Canada bɛ tekɛ link kä United States. You know, gua̱n diaal kua̱r bi kɛ ŋa̱c dɔ kua̱r a ŋa̱c kua̱r bi kɛ ŋa̱c. Ci kɛn just ji̱n kuäär ba bi ŋa̱c kɛ kua̱r. Ku just that's the mean leader la na the lenya math ku that's why ji̱n leader ku ji̱n leader ku ti kɛ lat information ti lenya na. That's why la an mal kuany la leader. And then bi kɛ rep run bɔ bi cu kuäär kɛ nyɔk ku bi step in. Bi nyiŋ politics bi ŋa̱c kɛ nyiŋ community kɛ nyiŋ luaak Kuɔth, anything kɛ nyiŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ku mi ci liŋ bi la na community ni mɛ jɛ tuɔɔk wi̱c muɔ̱ɔ̱n right now tɛk rɔ dan kɛ jɔth diaal ko̱r diaal wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɔ luäk ɛ luäk. So mi ji̱n kuäär bi na col meeting wi̱c muɔ̱ɔ̱n luäk wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ gɔaa wi̱c muɔ̱ɔ̱n kor kor. So na community na rɛl a you safe, a you safe, please mi ti kɛ house. Ɛn a mal a lɛn a lar kɔn. Mi ti wi̱c muɔ̱ɔ̱n jiɛk. Mi ti kɛ house kiɛ ti kɛ apartment, you need to buy some food bikɛ tɔɔt ruth kɛn kuan tin dɔŋ ci tin la tɔw kɛ bɛŋni. Ci kɛ Walmart anywhere lɛn kɛ tɔw lɛn kɛ garage, lɛn kɛ garage. No. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ gɔaa. You have to save food right now. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n jiɛk. Mɛn piu bikɛ tɔw. Anything ruth. Alo kɛnɛ anything dry food, bean, bikɛ tɔw, bikɛ stack ŋuan. Ti dee limit, we don't know mi wun a yieth kɛ World War 3 kɛ go̱r ben. Bi make sure bi tekɛ kuän mi bi jɛny kɛ 1 year. Kɔr yɔm diɛ lɛt kɛn. All right. They did that. They didn't care lot information. They did that 5 years ago. They storing food. La wi̱i̱ Walmart kuan bi thuɔk. Do you know why? People are buying food taw kua storage. Mun a yieth kɛ World War 3 bɛ wɛth bɛ destroy. Thil Walmart, thil Goodwill gua bi in bi wä thin. Ba piu ba kɛ shut down bi city water bi piu jekni. You have to bi piu dhil tɔw. Bikɛ tɔw guam bikɛ tɔw thin. Bi kuan bikɛ tɔw. Kuan tin ti bi jiɛk bikɛ tɛt piny bi ti kɛ duel bikɛ stack kä basement. Well, nambɛ lar kɔn kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛl run bi ŋa̱c run ni something happen. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ gɔaa kuan ca tiam wi̱c muɔ̱ɔ̱n go̱r ko̱r ko ina ŋuan 7 billion people kä world kiɛ more. All right. So gano mi ti ka was kuan bika stack bika tɔw kuan dry food ruth. Amɛ tin kuan kɔkiɛn bikɛ tɔw kä garage. You have to stack them a big number. You don't know what will happen. Mi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä ci kuan store ci mal liw bi jɛny in your family. So wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yath. If mi ci tuɔɔk kä coronavirus ci nɛn mëëdan mi ca ti diaal gak. Yɛn wee bi tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yath. Ci ni ŋuan Walmart thilɛ duɔ̱ɔ̱r yɛn kɛɛl anything ca thuk. Ko ni ŋuan ca ŋak store. Ko ci ti kɛ duëli thil gua̱w na rɔ ci na jiɛn. Thil ko ba yuk kɛ police. Tham jɛl. Jɛn bi tuɔɔk mi wä na yiëth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛn something ba bi tuɔɔk like that. Thil gua̱w bu thin mi ken dhɔr muc kɛ kuan. Future plan 1 year kiɛ more. Kɛ kuan ca limit liŋ li̱n dɔm jiɛk tëëkɛ plan kɛ 30 year. Kɛ kui̱ kuan. Kä kɔn ni car ci kɔn a ŋäc. Rolan ɛn kɔn Nuääri put na thok gua̱w na thin thimɛ däk rolan. Ti kɛ yiɛr ku ŋäc kɔn tɔ̱ ŋɔni. La bɔrɔ bakɛ puɔth mi ca bɛl ca kɛ cɛc. Bakɛ lath kɛ yiɛri. That is the ti kɔn kɛ plan already. Kɛ tin bɛl ba cam thaar. Ŋäc kɔn ɛ bi pur. Kä bɛl ka thin kɛ yiɛri. Ba ŋäc kɔn future already. But mi na ben wä ca future ca ŋäc. So kɛ kɛn kɔn dee kɔn mal liw dhen kɔr yɔm di ram mi ca dee mal liw dhen kɔr yɔm di ɛn kɔr yɔm di ram mi jiɛ. Dee ŋäc kɛn future kɔ ŋäc kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yiɛrɛ kɛn. Ku bi na yiëth they knew it kɛ cäŋ bi na yiëth ŋäc kɛnɛ. But tam lat kɔn dunath koke no. Please plan, save money. Value yio̱o̱ni ti yio̱o̱ni ŋuan kä bank. Kä thil ti tɔ̱ ti kuan tin kɔakɛ yio̱w. Yio̱w bi kɛn pay for mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tɔ̱ kɔl. Baŋ thim bi yäŋ nɛ kɛ tuac. Ku meaning in ku bi kɔ kuän. Puɔ̱ny cua ruth mi naan dee kɔk kɛ yio̱w ti $1 million, $1,000. Mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tɔ̱ kɔl. Cua ruth kɛ 2,000 di kɔk jɛ. Ku yio̱w kɛ value less thilɛ mi kä thilɛ meaning. Mi wun a yieth bi kuän jäŋni. Please mi ti kɛ house. Start storing food. A little bit by little bit. Kä tini kɛ cash wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jiäkä bi na yieth thin. Cɛ bä ti run ti 20 kɛn a yieth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä bɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ kä kɔn ɛ tekɛ wɛth. Rol ti technology jɛn gua̱a̱p riɛk tuɔɔk thin bi kɔn cuc ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Africa bi gɔaa ni jɛn ku ɛ lɛnda. Cu ti diaal tini wä kɔn kä Walmart wä na kä ŋu bi wä go̱r kɛ la̱t. Bi thil la̱t. Bi thil thuk kɔn ni ji̱ thuŋ diaal bi kɛn gaŋ ni kɛ bi raan jiɛn. Wi̱i̱ kä ji̱ ka̱n kui̱ kɛ gua̱a̱p wi̱i̱ thi̱n. Ku tha̱a̱n ni kɛn kuan kɛn tɛt piny. So think deep, think ahead all the time. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëë kɔ. So make sure ci kuan ci kɛ tɔk dry food. Anyway, nɛ mɛ jɛn dee lar kɔn where I observe the world. Ɛ ram dee diɛn mi ce̱tkɛ ja thi̱n ni ŋuan. So banɛ ku min banɛ lɛt run. Nɛ mɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëë na tëë kɔ. Banɛ bi ŋa cɛn kɛl something happen. Start saving food in your basement. Yeah, because kuan ruth cɛn te run wäl jal bam cɛ te piu cɛ dee jiɛ. Because stack. You know, ŋuan bi Walmart bi kɔk, you know, bi gua̱a̱th ben diɛn kɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jiɛ. I mean, wänɛ kä Africa ci kä West kärɔ mɛnɛ Africa. All right. So Gambel na mi thil mi yieth na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tam dee Ethiopia mi ti ko tuɔɔk kä Africa kä wäl dee mɛn Africa dee cuɔp thin dee kuan jiɛŋni. Mi ken kuan kɛn kɛ tɔɔ. Jɛn kul gɔaa bi na pur ol Nuɛri. Na pur ti kɛ kaadu na pur na lɛt kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jiɛk, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n is not good. Wäl ti kɔn thin is not good. Yeah, mi ci guic wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti bi guic ci politics ci guic wɛy la wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n guic mi ti tuɔɔk Ukraine dee tɛn la mi jiɛk. It's not good. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti gɔaa West already unite against Russia. You don't know that. And then guic Russia, China, Asia kɛl cɛ rɔ unite. You don't even know. Cɛ rɔ unite go̱r kɛn power. All right. And then you West, jɛn ti West already unite. Any country mi West wec kɛl la attack West. Jɛn kɛn ya lo for ba destroy wec. Ku tekɛ power. Ŋi̱i̱c kɛn power jiɛn kä West. West lo kɛ power jiɛn. Power go naŋ jɛ East. A jɛn tuɔɔk right now. East go̱r bɛ power bɛ naŋ. West cɛ ŋa̱c. That's why we US ci rɛth in wan ci ba but in wan ci jiɛn pan kä jɛ. Last week, last month, 15 hours ago, even 30 minutes ago, rɛth in ba but in wan ci jiɛn. Wä they go, wä kɛ ocean. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jiäk, you need to buy some food. Anyway, wa kɛn mɛ. Okay, So bä kɔn moc kɛ music yɔ wa luny jɔk. And then bä ben kɛ topic bä ruac kɛ kui̱dɛ. So let me. Lat jɔr ɛ jɛn kun nyɛ guɛc wee dhɔrɛ wee ɣɔk kɛ nöŋ. cɛ kuɛn kä cɛ dhulɛ cu ruac tuɔɔk cu gua̱n wal in da̱a̱n duɔr cɛ. Cuɛ ku wɛɛr run waŋ ɛmɛ i̱ ca ɣɔk bɛ luny gar bɔk ku loc ku man thiaŋ kɛ ruacdɛ. Mëë cɛ kuɛn kä cɛ dhulɛ cu ruac tuɔɔk cu gua̱n wal in da̱a̱n duɔr cɛ. Cuɛ ku wɛɛr run waŋ ɛmɛ i̱ ca ɣɔk bɛ luny gar bɔk ku loc ku man thiaŋ kɛ ruacdɛ. Cuɛ ku ŋɛɛny ɛ gua̱n dɔ̱ŋ. Cuɛ ku gaak ɛ lat jɔr. Cuɛ jiö ɔk fek ɛmɛ bakä luny kä bakä ŋäc kɛ ruacdä ɛ lat jɔr. Cuɛ ku ŋɛɛny ɛ gua̱n dɔ̱ŋ. Cuɛ ku gaak ɛ lat jɔr. Cuɛ jiö ɔk fek ɛmɛ bakä luny bakä ŋäc kɛ ruacdä ɛ lat jɔr. Wut in da̱a̱n cuɛ ku gaak kiɛ thil waŋ rɛydiɛn kɛn diaal. Kɛn lat jɔr lɛ li̱w lo̱w ci ben tɛw lɔcdɛ cu tɛt kɛ lat jɔr. Wut in da̱a̱n cuɛ ku gaak kiɛ thil waŋ rɛydiɛn kɛn diaal. Kɛn lat jɔr lɛ li̱w lo̱w ci ben tɛw lɔcdɛ cu tɛt kɛ lat jɔr. Ruac lat jɔr cɛ cu tuɔɔk mëë go̱o̱rä ɣöö ba kɔn da̱a̱. Cuɛ rɔ jiɛcni ko̱dä kä laarɛ jɛ tëë tuɔ̱ny mi cɛ jɛ ɣän thɔŋ ɔ. Kä tuɔ̱ny mi jäl mi̱th kɛ ba̱a̱ŋ kärɔ̱. Kuëlɛ thil nɛy ti yɛn nɛy. Min dee lar yɛ wanɛ, wanɛ, panɛ wä cäŋ. Kä tuɔ̱ny mi yɛn dɔɔrɛ rɔ kärɔa. Ruac lat jɔr cɛ cu tuɔɔk mëë go̱o̱rä ɣöö ba nada. Cuɛ rɔ jiɛcni ko̱dä kä laarɛ jɛ tëë tuɔ̱ny mi cɛ jɛ ɣän thɔŋ ɔ. Kä tuɔ̱ny mi jäl mi̱th kɛ ba̱a̱ŋ kärɔ̱. Kuëlɛ thil nɛy ti yɛn nɛy. Min dee lar yɛ wanɛ, wanɛ, panɛ wä cäŋ. Kä tuɔ̱ny mi yɛn dɔɔrɛ rɔ kärɔa. Ops, cä rɔ gul gak raar. Cä gɔaa lo̱ŋ, cä luny jɔk. Ci mɛ cä lar kɛ nhiam dan thil kɔn show, cä gɔr pan. Ti thin, bi nɛ dhil ti thin kiɛ dɔŋ kɛ nɛ thiak kɛ thok. Wanɛ bul show luɔl irun mɛ kɛ topic nɛ lat. Ɛn mɛn dee lar, tin man kɔn kɛ warning kɛ ta̱a̱ lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ni ŋuan. Ca ta̱a̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca guic. La ran guic ni min nhɔk a cɛ nhɔk min ti lɔc a tɛk kɛ jɛ simple bi duɔk gɔr kɛ social media. You don't even know the little idea of social media anytime there is stop. Social media shut down. Ci kɔn di nyɔk communicate. So di yɔn ɔm mi ŋic jikä, kɛ phone dɛ. A jɛn di yɛn ruac cu majority kɛ lu tekɛ social media. Cɛ dɛ di shut down, no more social media. Dɛ dɔŋ dɛ lɛ bi guath kɛ kɔr ni. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yathɛ. Kɔn dɛ bi nar a lɛ thok. Kɔmin ba lɛt jɛn kɔla gur kuar wi̱diɛn jɛn kä bikɛ nyin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la rodiɛn kɛn a ŋa̱c ku bana inform. This is working. Ɛmɛ tëë nɛnɛ kɔmin na lɛt nɛnɛ. So a kua kä topic rodiɛn nɛmɔ bɛ nyɔk nɛmɔ ni kɛ cäŋ rodiɛn ku, I will add more detail kɛ tin jɛ observe. Wan nɛ kä topic ruacɛ kɛ kui̱dɛ kiɛ mɛn dɔŋ bɛ gɔr ruacɛ kɛ kui̱dɛ. Mɛn nhiam ɛ wu dhɔt Nuɛr tëëkɛ insecurity. Regime tekɛ Juba yiethɛ kɔn directly, at the same time yiethɛ kɔn indirectly. Gɔnɛ bi ŋa̱c. Mi ciɛ liŋ Murle bɛ lo̱w Nuɛr attack kɛ ji̱ Kɛny kɛ ji̱ Pangak. Yieth ni kɔn kɛ regime ci yieth ni kɔn kɛ Murle. Murle agent of regime. Ci kɛ mi dan ca kɔn jor ji̱ Darfur ala ti la cual kɛ Janjaweed. Tin kula jin kɛn group diɛn jin Dam Siriya kɛn a yiëk kɔn kɛ Bentiu ti ca wä jur regime ti kɛ Juba. Okay, Murle ca kɛ use kɛ South Sudan against the Nuer ku ci regime kɛ use ku ca kuarkiɛn ca kɔk yio̱w ku bikɛ wi̱i̱ nɛn cɛ nuɔ̱t. So mi ca kɔn attack, ci surprise. Murle mi jɛ Nuer attack, jɛ Lɔw attack, kɛ ji̱ Kɛny attack, ji̱ Pangak attack, thilɛ surprise. Yieth ni kɔn kɛ regime, ci yieth ni kɔn kɛ Murle. Ku mi tin ja kam Murle regime, ɛ ɣöö ba Nuɛri terrorize. Ba Nuɛri ja dual, bi Nuɛri tekɛ kɛ piɛm dual kɛ kɛ. Mi ca na attack kɛ last night, nɛn dee tuɔɔk kɛ next day, kiɛ next week. La kua keep ni wur ni thilɛ kɛ cuakɛ moc kɛ time kua attack ni Lɔw Nuɛr tɔni kɛ ni ji̱ Kɛny tɔni kɛ ji̱ Pangak tɔni ni tɔni ni jiɛ. So kä thilɛ gaat kɔn ti nɛɛni ti tekɛ regime kɛn lɛt kɛn kɛ government kɛ kui̱diɛn ɛ kɛn ni they represent the people, they are working under the government of South Sudan. Nonsense. Thilɛ government mi tekɛ South Sudan kɛ guic ram mi tekɛ waŋ mi guic. Thilɛ, there is no government mi tekɛ South Sudan. Nothing called government in anywhere kä South Sudan in any corner. There is no government. There is no president, nothing called any political system, nothing. Thilɛ kɔn system mi cɔal i̱ government kä South Sudan. Mɛn dan ɛ refugee camp. Min ci ration cɛ ben bi group leader bikɛ ŋu lat, bikɛ ri ɛt kɛ ciöt ti nyi ŋuan, bɛ naath go̱o̱t wi̱c ciöt ɔ kɛp yio̱w wek ɛ cɔl. A jɛn a tekɛ South Sudan. We have no government. There is no government in South Sudan. South Sudan being run as a refugee camp. Okay? That's the reality. Indisputable truth, mi ci dee luɔ̱ŋ dispute. Bi ŋa̱c bi la wi̱i̱du, bi ŋa̱c thil kɔn government. Ɛn thok duëël bɛ rɔɔdɛ protect rɔɔdɛ. Mi wi̱i̱ yɛn niɛɛni tëëkɛ government bi yɛ luɔ̱k. Ba yɛ bi näk ji̱n the same government ku expect ku bi kɛ Murle, bi kɛ Nuɛri bä ku kɛ Nuɛri nak kɛ Nuɛri. So thilɛ government mi tekɛ South Sudan, South Sudan bi thok duëël cuɔ̱ŋ kä rɔɔdɛ bɛ rɔɔdɛ protect. Only if mi kɔn decide cäŋ kɛl bi kɔn system mi gɔaa bi kɔn nööŋ, which mean banɛ yieth kɛ regime banɛ juɔc raar. Again, the only hope for all South Sudanese kɛ bi kɛ unite under one system bi kɛn cɔl i̱ government of South Sudan. Min ba kuäär kuany kɛ election, min ba all political system kɛn diaal ba kɛ lay out under the constitution of South Sudan. Kum na dial ti ŋuɔ̱t cäŋ kɛl. Ci fake system ti kɛ Juba. So community dan check kum na la lär cin ruac kɛ ba go gan Nuɛri ku liu du gul ci kɛn ŋɛc. Kuak lɛ use against their own community ci kɛn ŋɛc. Kua yɛ keep busy doing something mun ji̱ benefit kɛ rɔadu. So you don't even know ma leti mɔ ɛla wo ɛ danger kɛ toward your Nuer community. Ci ni ŋuan ci kɛn understand. Ku brain ŋiɛth cɛ wä kɛɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. La wä tamɛ kɛ ŋiɛth dɛ ni nyaadu kiɛ gatdu ci ŋiɛth dhɔn di wä kɛɛl. Sometimes di kɛ leny kɛ pɛl kiɛ di kɛ leny kɛ pɛl tamɛ kɛ ŋiɛth dɛ kä daap kɛ jiɛn. So any brain ran tëëkɛ ta̱a̱dɛ jɛn kul guic bi lath bi in di lath di. Kiɛ dee ca̱a̱t kɛn bi gatdu bɛ tëë bi in kɛ gɔl kiɛ nyaadu kä daap jiɛn kä dɔ̱ŋ kiɛ cal, but ŋiɛth dɛ cɛ wä kɛɛl 100% ŋiɛth du. So tamɛ kɛ ŋiɛth di ŋiɛth tëëkɛ ta̱a̱dɛ kä rɔaadɛ thilɛ ŋiɛth ti wä kɛɛl amɛn cuɛɛk tin ca dap kɛɛl ci ŋiɛth ɛn ti wä kɛɛl kɛ 100%. Dee kɛ ca̱a̱t dee ŋɔak la̱t kɛɛl mɛ jɔwdiɛn ma ŋiɛthdiɛn ci 100% wek kɛɛl. Kä thilɛ impossible ci dee jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛni anything mɛ dap rɔ ci bi ŋiɛth wä kɛɛl thilɛ. Ti ca dap la cuɛɛk tamɛ kɛ ŋiɛthdɛ. So a jɛn kul guic community dan wut ni cikɛ ni ti ŋuan bi ŋa̱c to mi ti ki system mi ti ki Jubɛ ci government. Bika ni ti tɔt ku kä 21st century min ci na wi̱diɛn la thin ruac kɔn kɛ la Nuɛri. Ɛn wä bä duɔ jek kɛ riɛk. Cäŋ ti riɛk thin mi näk ci maari mi näk community da kä jek kä yio̱o̱kä. Nɛmɛ ci my problem. Why should I worry? Kä ŋa̱t kä jek kä yio̱o̱kä. Why should I worry? Kä jek kä yio̱o̱kä. Nɛmɛ ci ni ŋuan bi la thin. Guic ni nhiamdu mi naŋ kä duŋ kä mi dɔ̱diɛn mi ci mi naŋ thi̱n. Mi ji̱ ki latdu kua i̱ kip kɛ latdu. Ma ca pal wä yɔ ja̱. Ɛn ɣöö nɛnɛ bi tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi ji̱ ki kɛ riɛk nath. Kui̱ jɛ ria̱ŋ riɛkä. Mi ria̱ŋ kɛ riɛk ni ciaŋ. Mi la gula riɛk. La wä mi ria̱ŋ kɛ riɛk la wä min ria̱ŋ mi ji̱ ki ŋuak kɛ jɛ la wä ji̱ kɛ riɛk. La wä guut la riɛk. Ti gua̱a̱k wek jɛ. Ku ria̱ŋ riɛkä la guut la riɛk. Ku mi ji̱ ki ŋuak kɛ li̱w naath ku ciɛ mɔɔdun ciɛ mɔɔdun ku lath piny kɛn kɔk nɛ kun kɛn ɛn system di dhɔrun destroy ci kɛr as long ji̱ ki la bɛl ni jɛ bi wä nhiam ku ji̱ ki yiëë ku ci go̱r ba la du ba wee la du. Ria̱ŋ riɛkä. Ria̱ŋ riɛkä cɛ gɔaa. So kɔn ŋa̱cnɛ jɛ la̱th ni wi̱i̱dan thilɛ government mi te kä South Sudan. We have no government kä South Sudan. Gɔaa ni bi an a ŋa̱c ba na educate ku bi kɔn a ŋa̱c thilɛ government. Government ca bi government kɛ thok nath. Ba dhil te thin ba dhil exist a jɔɔc jɛ ba rɛ lar kärɔadɛ. Mi ci ni ŋuan agree there is government. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti lɛ rɔɔdiɛn insecurity thilɛ jɛ wi̱c tëë good security. Ala wä jäli kɛ wɛɛr kiɛ jäli kɛ cäŋdä kɛ Africa nam ala gɛr kɛ cäŋdä la wä tham di ŋak mi di yuan mac. Okay, di cieŋ in any city in any state kä South Sudan kä ca ji̱ bi attack kɛ bi kä thɛk kɛ rɔɔdiɛn. Ala wä ca ji̱ bi attack kä di bi go̱r di kɔm ji̱ guɔth mi ku ji̱ resident kɛ 1 year kiɛ more kiɛ less kɛ way according to state constitution. And then the more cualɛ that di yulat di ruac ku there is a government ku South Sudan mi yieth kɔn jala mi dan nɛn ran ti liw nɛn kɔn kä sin dial yieth na mi yieth mi go̱r kɔn mi yieth kɔn jala. So mi ca system mi ca structure kɛ way mi gua mi kua constitution ca rial kɛ ca nhɔk ni dial, which mean ca ran ba attack ku bi kä dor mɛ. That is the definition of government. As we speak, system under Salva Kiir kɛnɛ five vice president. Ci system of government. A system, the definition mi ran ŋäcɛ lotdɛ wee cɛ di define ŋäcɛ. Ci system mi gɔaa. So community dan gɔaa bi kɔr protect ala gaat Nuɛri. Cu ni diaal guic ti lät kur nɛ läth kɛn ni campaign, kɛn campaign tok kur nɛ bi Salva Kiir ba kuäär. I̱ bi kɛn bi na campaign kɛ Salva Kiir ku ba kuäär. Number one, Salva Kiir ci ŋa min kuany la kuäär kä South Sudan. Before, forget about election. Election, thilɛ election kä South Sudan. Thilɛ election mi la under, without constitution. Without government. Election la dee wi̱c mi tekɛ government. South Sudan thilɛ government. How dee election dee lat? Liberal. Salva Kiir wec ŋu ɛ a paydi mi kuany jɛ ba cɔl kuäär. Title ku ba cɔl president. Bi ku ca ji̱ kuany kɛ election. Cɛ bi ku ca ji̱ appointed. A political party mi ruacɛ ni ji̱ political party kädu ci ruacɛ ni wec kɛɛliw. South Sudan tekɛ election mi cam la thi̱n. Mi lat kɛ thuɔ̱k. Election lat jɛ wec ŋu kɛ paydi 2013, 20 what year? I don't know. Kanɛ mi liŋ. Kanɛ mi liŋ TV. Ɛ tëëkɛ ni tëëkɛ obi ba election lɛl kä South Sudan. Election lat jɛ under what? We have to have a constitution. Forget about election. Wi̱c tëëkɛ ŋuɔ̱t la ra thiec. South Sudan tëëkɛ constitution. Answer no. The so-called transitional outdated constitution of South Sudan. Ko transitional constitution of South Sudan. Ci constitution of the land. A jɛn ku Salva Kiir ti wi̱i̱ kuam kɛ jɛ mɔ kä system diɛn. Kɛ wä cɛ absolute power cɛ kam jɛ. Point bä ci gua̱r a thuɔk ni ko cɛ nɛmɛ a transitional, which mean a temporary. That's in the meaning of it. A temporary constitution mi ci gua̱r a thuɔk. Absolute power cɛ kam Salva Kiir. A jɛn kul guic cɛ go̱r ni derɛ ciɛ cɛ ŋɛ pek pi̱th ni Riek Machar tëëkɛ ŋuɔ̱t mi ca gɔ̱r. Min dee kulɛ trust. Thilɛ jɛ. Anything wi̱c ruac jɛ kɛ presidential decree. Ŋi̱ci meaning of presidential decree. Dictatorship. Absolute power kä ram kɛl bɛ ti diaal bɛ kɛ lɛl jɛn bɛ kɛ kuany jɛn. Bɛ ran woc jɛn kä bɛ ran kuany jɛn. A jɛn presidential decree. Under what? Outdated transitional constitution of South Sudan. Ɛ jɛn youth kɛn mɛ ci kɛn go̱r ba ciɛny lo̱k kɛn ciɛny ni jɛ. Kan ku extend kɛ 2 more year. Thilɛ ram mi go̱o̱r ciɛɛni kä kɛ ku ci absolute power cɛ kam one ethnic community ku bikɛ other community bikɛn dominate. People getting rich through looting. Cɔl kɛnɛ government. Oil revenue jɛn kula riɛŋ jɛn ca jɛn ci na riɛŋ jɛn mɛ through from the top to the bottom. Kual kɛ ni yu ca ram dee riɛŋ kä South Sudan ram dee millionaire ku thilɛ company ca develop. Thilɛ mi thilɛ ram ci duɔɔr car kɛ brain de mi ci duɔɔr create company mi ci create mi bi na hire. Everything through looting. Riŋ na through looting. Ko South Sudan bä cɛ dee tik millionaire. Than a kɛn millionaire ni. How? Mi ci looting. Aŋa dia millionaire pay kɔn ben ko̱r pay kɔn ben la kɔn dia refugee. How did millionaire be for what? Millionaire ben de weny. How did ni than a millionaire? For what? Thilɛ company. Thilɛ duel wal. Thilɛ construction. Thilɛ road, Nile River, thilɛ bridge. Thilɛ kap you, I'm a minister of bridge and road. Thilɛ kubri ni deka kä Nile River. Fake. Nɛmɔ a corrupt system. Yɛn ɛn a cɔl Republic of SPLM. A republic of corruption. Ci Republic of South Sudan. A republic of certain group. Ala ji̱ SPLM. Ni yɛ dee thilɛ kɛ future for the country. Cikɛ wec, cikɛ tribalism, tribalism kä South Sudan ci kɛn rɛp. Ci kɛn cueer ci kɛn rɛp. Ci kɛn nyir ci kɛn rɛp. Hatred ca rɛp kɛn. Anything min moc na kɛ lo̱k kɛ rɔ, whether thok duel kɛl mi Nuɛɛr kiɛ Diɛŋkani. Anything we yieen na nɛn a rɔ̱diɛn. Kua create SPLM. How ram mi tekɛ brain mi ci cieŋ weth mi tekɛ Africa mi ci mac duec mi general mi ci survive. How do you like the system jiɛk mɛ? A dee lɛ ŋuɔ̱n ɛ tekɛ Africa tin kɛn tekɛ opportunity ku bi ran ben kä weth. But what about us kɔn ɛ diaal ci cieŋ weth ci bi gua̱a̱r ci loc jɔk? How did they carry bullet system mɔ? How did they carry ɛn cɛn dee lɛ thin? Cäŋ kɛn a yiëë cɛn dee mi lɛ thin thilɛ system mi ca ran kuany kɛ election mi dee mi lɛ thin. Thilɛ system mi ca ran kuany election mi dee mi lɛ thin a forget it, cɛn dee lɛ thin mɛn dɔŋ. I̱ kua appointed mi ɛn county commissioner. I̱ kua appointed mi ɛn MP kɛ state. I̱ kua appointed mi ɛn governor kɛ state. I̱ kua appointed mi ɛn national MP kɛ federal. Both tɔk cɛn go dee appointed dɛmɔ a through election. Ko cɛn lɛn raan ni kɛ ram ko ram kua appointed ci cɛn lɛn jɛ kɛ. A dee kul ŋuɛn mɔ mi governor ca appointed. Yes. Mi president ca appointed kɛ administration de. Yes. But how they appointed as MP kɛ national kɛ state a president? For what? Nɔmɔ ci government gɔaa kä South Sudan. South Sudan go̱r kɔn democracy system. Power ba distribute between state and federal. Bi state tekɛ power under his own constitution, federal constitution ba ŋa̱c ni diaal. Power ba distribute, which mean kɛ kodi why? Kɛ kɔn ni ti go̱o̱l ti lo̱k rɔ ti ji̱ tɛɛr ti la yieth ni wal. Kɛ kɔn ji̱ tɛɛr. Cäŋ mɛ yieth kɔn kɛ jalab kɔn ji̱ tɛɛr jɛn kulɛ guiy na yieth. Lo̱k na rɔ̱diɛn ni wal. Thuk duël ti thiek lo̱k rɔ̱diɛn. So mi ci kɔr dan unite under a Republic of South Sudan because only independent jɛn mat kɔn. Tɛrɛ diɛn mi ci kɔn mat. Only independent ca ŋa̱c ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni jɛn kɛl ci kɔn achieve kärɔadɛ. The reason of independent thilɛ jɛ jɛn kun a lo̱k rɔ̱diɛn yieth na rɔ̱diɛn. So wi̱c mi ca tok a cueer nɛy ti anti-democracy in nature. They can never produce a democracy state. Ci kɛn democratic state, ci kɛn democratic structure, ci kɛn dee decide. Democratic structure mi duŋ nɛn diaal, mi duŋ generation ko ci duŋ ca kɛ kui̱ nɛn tëëk tini. Lat jɛ kɛ next generation. Ala gaat gan kɔn kual dap tini ko kɛ next generation. Mɛn gaat kiɛn, mɛn gaat gan kiɛn ko ci kɔn mi de thin. System kua structure kɛ next generation ca structure kɛ kui̱ nɛn tëëk tin kin tin la duɔ. Lat jɛ kɛ next generation. Okay. Ku guan ba history mi gua bia ba̱ny piny, cia bi ba̱ny ni history mi jiɛk piny. Ci ji̱ SPLM cikɛ ba̱ny ni history mi jiɛk piny. Wä an li̱w ba yɛ ŋa̱c through looting, through killing. So kɔn in nature kä community dan kɔn gan Nuɛri kä kɔn egalitarian society. That's why ci kɔn ni ŋuan lose kɛ gani kɛ objective ɛn tɛr kɛ mi yi̱n a jɛ lab go̱o̱r kɛ ni South Sudan independent. And then mëë ca independent ca achieve, jɛn objective ɛ go̱o̱r kɔn ɛ näk nɛ kɔn kɛ run diaal from 1947 Juba Conference. Jɛn gua̱ tuɔk kɔn thi̱n. Ku ca tuɔk ni thi̱n ku tuɔk kɔn jɛn the first initial ala ji̱ South Sudanese, ala Southern Sudanese. Tëëkɛ kɔn kä culture as Nuer kɛ jɛn jakä bi lɛda. So where in the world nɛy ti bek kä democratic society bikɛ lɛ support ni anti-democracy system kä country? Where in the world? Ma ca ala wä culture Nuer cɛ go̱r ba yɛ. Ala principle in tekɛ culture run. A democracy principle tekɛ Nuer, jɛn dee Nuer cuɔ̱ŋ thi̱n, ci dee wä anti-democracy mi thil kä society Nueri. Ku ŋäc kɔn diaal, cikɛ nɛy diaal tin la wä kɛɛl kɛ wec society ca structure kɛ jɛ. La tëëkɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ca i̱ cal dɔ̱ŋ ca muɔɔr kuɛn gua̱a̱r diɛn, cɛ bɛ kɛ Nuer, and then sometime then bi nɛy rɔ ba i̱ cal, then ku ji̱ Nuer already, which mean ku cɛ den ci wä nööŋ, jɛn bi lat ku ji̱ Nuer. Sometime la talk like that. But in nature, wec in nature kɔn cakɛ jɛ. Kɛ kɔn nɛy ti tekɛ democracy. Kɛ democracy ɛ jɛn the only workable system kä South Sudan. Tham bi luɔ̱ŋ kɛ ŋa̱k. Ci mëë ci kɔn lar wun nɛ South Sudan independent. Thilɛ ca bi luɔ̱ŋ. Ca kɔn näk nɛy ti ŋuan, and then ti wä guut kɛ South Sudan independent. So ni ŋuan, they have no idea. Regime, Republic SPLM, mi lät kɛnɛ kɛ lo̱w mi kul guic jɛ ci rɔ connect kɛ system ti Sudan kɛ tekɛ yan mi di̱i̱t thi̱n. Kɛn tekɛ wi̱i̱diɛn kɛn South Sudan ba loc kä Sudan ba unite, wi̱c ba loc gua̱a̱k kɛl. Ku ŋi̱c kɛn ɛ wä something kɛ bi gua̱a̱k kɛ. Ku mi wa system overturn. Bi nɛy kä kɛn bikɛ ruëc kä South Sudan. Bi nɛy tekɛ democracy principle bikɛ ruëc. So ba nɛy diaal pa̱a̱r under the constitution of the land. Ɛn thok duëël mi tɔt kɛn mi di̱i̱t bikɛ ruëc. Bi ti kɛ saying how to be a leader. Why not ca bi kuany election? So kɛn nɛy ti wi̱i̱ kuam ci kɛn go̱o̱r i̱ wä South Sudan ba country. Go̱o̱r lɛt kɛ jɔɔdɛ ni ciaŋ kɛ wä South Sudan ba loc kä Sudan. Ala Sudan ba unite. Yɛn kul guic mɛ ci tuɔɔk kä Sudan go̱o̱r ni wä dɔ̱ŋ ba demonstrate bɛ ŋa̱t joc bɛ regime te kä Sudan runi ŋuan te ruic runi ŋuan bɛ kɛ joc raar. And then yomi ne ca wi̱c kɛ, and then the Sudan de mat kɛɛl mɛn South. That is the jɛn lɛ rɔɔd kä South Sudan right now. Cɛ ba happen, impossible, always impossible. Cɛ ba happen like that. So ɛn mɛ lat jɛn ɛ puɔ̱ny lat jɛn ɛ, kɔn gan Nuɛri. Ci kɔn ciaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci kɔn guic. We learn, we imitate a lot, and then kɛ ta̱a̱ la tekɛ kɔn. System tekɛ Juba. Kɛ tuk de ca pay tok kɛ 2013, ca pay tok kɛ 2001, ca tok kɛ 2005. Tuɔk ni kɛ long, long, long time. During a tuɔk SPLM jɛn a tuɔk kɛ jɛ. Which principle of SPLM kɛ objective of SPLM jɛn ɛ. Jɛn ɛ kun a la yiëth kä Bilpam Gambela kɛ 1983. All right. Jɛn ɛ bɛ tuɔɔk 1991. Jɛn ɛ bɛ tuɔɔk 2013 na kɛ kɔn. All right. Kɛ objective ɛ dee na yiëth kɛ jɛ mɛ dan dee tɛr ko̱r ci na wä kɛɛl. Tëëkɛ nɛy ti go̱r unity of Sudan, kɛ nɛy ti go̱r kɛ anti-unity, ci ti kɔn go̱r, go̱r kɔn separation. Jɛn nɛ kɔn mɛ walɛ. Jɛn nɛ tuɔk, jɛn na kɔn 2013. Kɛ jɛn loc kɛ Nuɛr mɔ. Objective ku bi na walk away kɛ South Sudan. So jɛn ɛ mɛn go̱r lar kɔn. Tëëkɛ gaat Nuɛri ti ci cuet ɛlɔ̱ŋ under Salva Kiir. Ti campaign. Ku kɛn Salva Kiir bɛ rɔɔdɛ cuŋ. Kɛn ɣöö kukɛ na rɔ brainwash wee kɛ White Army ku nɛ youth kɛn yio̱w ku bikɛ kua̱r kɛn moc kɛ yio̱w kiɛ ba na da̱a̱k kiɛ ba moc kɛ conflict ni ku bi kɛn tekɛ tɛɛr kärɔ̱diɛn. And then yɛ wi̱cdɛ cu yi̱ yɔ, bi regime kulɛ ben ciɛ luɔk kɛ ji̱ ku ca cieŋ jiɛk. And then ba kulɛ kan yɔ nɔ Riek Machar jɛ lɛ nɛ ma nɔ. That is the politics kualɛ youth ku ba nɔ rul destroy kärɔ̱diɛn ba yɛ da̱a̱k ba yɛ ruac. Kɛn nɛy dɛ kɛn lät kɛn mɔ tamɛ kɛn ɔ lät kɛn mi gɔaa. Kɛn pa̱ny kɛn kɛn ɔ lät kɛn mi gɔaa. I̱ ti kɛn lät mi gɔaa, lät kɛn mi jiɛ. Irun bä luny kɛ kɛ. Ɛn mi lät kɛ piny la bɛ jɔɔc irun. So kɛn nɛy kɔn diaal tɔ yuɔth kɛn ni kɛ. Kɛn yuɔth kɛn ni kɛ mi lät kɛn ɛ. Ci kɛn understand dɔ̱ŋ ŋäc tha̱a̱ŋdiɛn, but riwdiɛn ci kɛn ŋäc. Yuɔth kɛn ni kɛ, mi yuɔth kɛn ni ji̱ ci ja ŋäc ji̱. Makä youth ko ba ŋu kulɛ tuɔɔk ba buɔ̱m kulɛ däk kärɔaadɛ. Jɛn kulɛ nyiŋ gan wɛri. Kɔn generation mɛ ci kɔn du ci kɔn lɛ ŋot kɛ ta̱a̱ generation ɛ dɔ̱ŋ tuɔɔk kɛ movement kiɛ tuɔɔk kɛ politic 1983. Mi ti ta̱a̱ ban thi̱n Riek Machar mɔ. Ci kɔn kɛ wi̱c generation diɛn. I'm talking about generation diɛn kɛ politic. Ci kɔn ŋot, ci kɔn dee wä kɛ jɛ mɛn cäŋ kɛl. Kɔn ci kɔn ni dit kɔn mature enough. Ɛn wee bi gɔaa kɛ South Sudan. Ci wee bi gɔaa kɛ kɔn banɛ car kɔn. Ku kɛ nɛy ti outdate ti kɛn cɛr kɛ mɛn dɔ̱ŋ dee gɔaa kɛ next generation. Kualɛ thuk ni next generation. Ci kɔn dee follow system mɔ. Kɔn ga Nuɛri ŋa̱cnɛ jɛ bana educate wur ni SPLM mi lɛt right now. Wu cɛ buɔ̱m. Ala buɔ̱m Nuɛri bɛ däk kɛ Nuɛri. Mëë dee la Uganda la ja liŋ dee Uganda la bi kɛ South Sudan luɔk kɛ Salva Kiir kor. Right now dee Uganda cɛ bi active. Ni la active kɛ Nuɛri kɛ rɔ̱diɛn. Ko ci regime ŋa̱c wun Nuɛri nhɔk yio̱w. Ba yio̱w yuɔr piny. Ɛ nyin kur guini in ŋuan ca moc kɛ yio̱w. Kuk lɛ campaign, tuɔk kɛn campaign kɛ Salva Kiir ko jɛn the next leader. Ba yɛ da̱a̱k ba yɛ ruac jɛn kɔn thin. Kä no̱o̱ŋ ŋa, no̱o̱ŋ ni ti kɛn ti kɛ SPLM. Tëë ci ka̱a̱c raar kɛ 2013 ca Nuɛri näk. Tëë kap ni tha̱a̱ŋdiɛn. Lat kɛn Salva Kiir bɛ math go. Tëë ku na recruit ko ca Nuɛri näk. Banɛ regime banɛ joc. Kɛn lo̱c jɔk kɛn diaal ɛŋa ci doth kärɔadɛ mɔ. Cikɛ lo̱c jɔk kɛn diaal. Ɛ kɛn Salva Kiir cɛ bi jiɛɛn. Thim bi ciɛny. Ba la ni election kɛ next year kɛ next 2 year. Kɛ mëë danɛ kɛn ɛ la rɔ ca Nuɛri näk. Ca na näk kɛ rɛc. Bik ko yuɔth kɛ ni Nuɛri. Ko mëë ca ko̱r ca ko̱r kɛ Nuɛri ko bi na yieth kɛ bar yim joc. Ca lo̱k. Go̱o̱r kɛ ni mal. Ɛ kɛn. Ko bik loc rɛc. Ci kɛn ko̱r go̱o̱r ko ba Salva Kiir joc raar. Go̱o̱r kɛ ni mal. Ɛn mal mɛ dee kɛ loc rɛc. Yɛn a lɛt kɛn. Final cik loc rɛc kɛn diaal. Cik mi ruac kɛ kui̱dun. No. Mɛ dee Nuɛr kä UNMISS mi lɛt kɛn thuɔ̱k ku nɛ ci mal ben. Ɛŋu kɛn a wec dhori kɛn. Ci mal ben ku ci na lat jek ku mi kac kɛ raar ci kɛn kac raar ku nɛ ca Nuɛri näk. I mean, ci kɛn kac raar ku nɛ system mi jiɛk. Ithɛlɛ democracy principle, thilɛ constitution. No. Ɛ ɣöö ca woc länikiɛn kä South Sudan kiɛ under the Republic of SPLM. Mi ci la di ci lose bi rebel. Mi ci rebel di ma yɔt. And then ba ji̱ dhil go̱r ku ba ji̱ moc kɛ position mi di̱t kiɛ mɔ ji̱ kɛ yio̱w. Rebellion a jɛn wee ji̱ kɛ big position kä South Sudan. Mi keni rebel keni Salva Kiir criticize kiɛ ma yɔt. Nɛ ji̱ rat mi ci lat mi gɔaa bi jek cia ji̱ bi tuath. Cia ji̱ bi ŋa̱c ba ji̱ ŋa̱c kɛ wee ci ma yɔt ti na näk. And then mi ci loc rɛc. So lat mɔ cäŋ ca ji̱ woc thi̱n ca ka̱m ji̱ mɔ ba ji̱ mɔ lat diɛn dun wun nhiam ci bi piny. So rebellion kä South Sudan a position seeking. Wee ba ji̱ bi lat mi di̱i̱t bi jek. Ti nɛy dee ji̱ kac ji̱ loc jɔk kɛn diaal a raan peace tha̱a̱ny kɛ Salva Kiir mi general. Mi kui̱ny ni politic a yɛn jɛ peace tha̱a̱ny ba moc kɛ big position bee cu nhɔk jɛn ci mal ben. La kam diɛn kɛ Salva Kiir. Kɛn mi guut kɛ kɛn Machar cɛ mal tha̱a̱ny. Ci Taban mi after before Riek Machar, Riek Machar final. Kɛn nɛy ti ni gaar mëë kac kɛ dɔɔr ci kɛn kac dɔɔr kuut nɛ i̱ ca Nuɛɛri näk. Kiɛ Salva Kiir nɛ i̱ mi lɛ dee ciɛ democracy. Kac kɛ kä buc kɛ ɣöö cikɛ ca kɛ woc lätnikiɛn. Ca Riɛk woc lätdɛ, ca Taban woc lätdɛ. Kɛn i̱ ŋuan dee kac tëë bɛ kɛ Riɛk kɛn Taban. Cikɛ lät kɛn kɛn luth. So mëë ci mal ben, mëë da̱k a politician ni, ca kɛ mɔ lät kɛn diaal. Ɛ kɛn ci mal ben. Jiök kɛn supporter kɛn, you need to talk. Ni mɛ jɛn ril mal. Ku kuan al confuse. Mi di ra thiec mi ti kɛ brain. How dee mal politician ni, ku ya lat kɛ jek. Ci rɛ lo̱c vice president. Taban bä cɛ vice president cɛ jek. Ci nɛ kɛ kiɛn ti ala lat mi di mi cɛ dee mi jek mi ya kɛn kac dɔr cɛ dee jek. Di ra thiec, how, where in the world dee mal politician ni kä dee wee mal? Kä thilɛ nɛy diaal tekɛ yun mi kɛn kɛ bä raar. The root cause of the conflict ca lat. Thil new constitution mi ca gɔr ku mëë däk wec, absolute power ca kam ram kɛl Salva Kiir. So mi ci mal kul ben mi la cual kɛ ci mal ben ɣöö ca ŋuɔ̱t mi new ca gɔr ca power ca daak. A which mean thilɛ Salva Kiir mi dee governor ku kä state dee rɛ kuany kiɛ county commissioner kiɛ minister kä state kiɛ national MP kä federal cɛ dee kuany. Mi ca ŋuɔ̱t mi ci nɔ mi ca gɔr. Dee lar ci mal ben. How dee na push ba thɔn a puɔth inɛ mɛ mal mal. While in fact mɛ mal politician ni. Wuni cɛ ɛn a lat ni ciaŋ cɛw de kɛlɛ. Ala ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ci kɔn imitate ni ri ŋuan. Ciaŋ dit kä lɔc la go̱o̱r kɛ ni jɛ kɛ tɛt. Ku bi ji̱n dit lɔc dee ri bok kuɛn dee duel gɔ̱r kɛ dee end up ku ji̱n dit lɔc. Ku bi go̱o̱r mi bi yio̱w ŋuan jek thi̱n. Wi̱c min go̱o̱r dit lɔc. Ci kɛr ku nɛ mɔ mi näk ci mo̱o̱ri as long jek yio̱w, who care? That's a dit lɔc. Go̱o̱r ni ɣɔt wä kɛ. Tin ci kɔn mi imitate through education, through learning kä wɛth kiɛ ciaŋ kɔn wɛth. So ci rol wɛth ti kɔn thin ɛ wec dit kä lɔac. Mi guic television, mi guic ni diaal kɛ business ni kɛ yio̱w diaal ba lat. That's kɛn diaal kɛn a guur kɛ dit lɔac la a guur diaal tɔn, I need to have that money. I need to be millionaire. Di kɔ casino, dɔŋ bi yio̱w ni ŋuan yieth. Mi lar wä ben bi 200 bi kɔk ticket ni dɔŋ bi yio̱w bi kɛ yieth jɛn. Dit lɔac ŋi̱eec kinɛ yɛ. Something dit go̱r ji̱n dit lɔac. Kur diaal kɛ dit lɔac is same ni mi ci kuany ni ciaŋ wi̱i̱ casino mi go̱r bi lar ticket bi kɔk. That's dit lɔac kɛ go̱r yio̱w ŋuan tɔn. 500 million. Ti lɔc la ŋi̱eec. You have to imitate, di imitate. Kä culture an tɔ̱tɔ̱ ci kɔn ŋa lɛt. Mi di lɔc bi te thi̱n pa̱ny, but cɛ tekɛ ta̱a̱ di̱i̱t ɛmɛ. Kɛ culture an ŋäc kɔnɛ ni ro̱l an ti kɛ ɣɔ̱ɔ̱kun, ti kɛ ka̱a̱kun. Mi ci ti dhɔr mi tekɛ buur cɛ ca duel kɛ luaak dɛ gɛk. Ram dee mi jiɛɛn wä kual kɛ bɛl. Dhɔr an diɛn. Thram mi lim mi lar ɣöö liɛw kɛ cäŋ thilɛ cak yɛ math pan, thɔrɔ thilɛ kuan, please, kɛ ɣän go̱o̱r kuan ɛ yɛŋ ni ŋuɔ̱p kɛl kɛ cak kar di lɔcdɛ ɔ piny ka cɛ liw kɛ buɔth. Tɛ ram ci mi lim ɛn ro̱l an kɔn wɛri. Thilɛ yɛ. Tɛ ram ci mi lim kɛ duŋ kuan ɛ bɛ jal bɛ wä nyuuth thar wec kɛ wä limɛ kɛ wä gua̱ny na mi thin a thok mi̱eth kuan i̱ pɛn piny bɛ kuany. Ci mi ro̱l wɛri thilɛ yɛ. We don't have it. Zero. We don't have it. Ku ca go̱r di lɔac, ca go̱r, I mean, ca go̱r wä bi raan can. A jɛn a kula guic bi na nyuak. Ric bɛ nyuak ti dhɔɔl. Ric bikɛ nyuak ti wun dit amɛn mɛn amɛn nyɛr. Wec kɛl bi na mi̱th kɛl kudi am thɛ duɔɔr. Cɛ bi lɛ ɣöth. Kumi thili duɔɔr. Kɛnɛ tekɛ ŋuak thɛmɛ kɛm kɛnɛ ji̱ cia ŋuak ciɛr kɛl. You have to leave both on waydu. Ruling li̱th ci nyukä. Cieŋ ni kɔmpɛn mi lɛ na thin thɔrɔ ma kɛ thol kɛ microwave de. Te ram ci mi ji̱ wä de duɔ̱ɔ̱r mi thil i̱ kuɛn ban kuɛn ma da̱a̱k thilɛ yɛ. La lɛt kɔn wä ri. Rol ti kɔn thil rol dit lɔaac. That's why ni ŋuan ci kɛn gɔ̱a̱r ni wal kɛ wä gɔ̱a̱r. Locdiɛn kä South Sudan ɛ jɛn dit lɔaac wä kɛn lat dɔ ci kɛn lät ni kɛ wä na lät kä. Wä kɛn lät locdiɛn kä dit lɔaac. Duŋ kɔr yɔm diɛɛr ci kɔn imitate. That's why Africa tëëkɛ ko̱r. That's why South Sudan ca tok jiɛk ko ci dit lɔaac diaal cikɛ jiɛn kä Europe, cikɛ jiɛn kä USA, cikɛ jiɛn kä Canada, cikɛ jiɛn kä Australia, Ci jɛn kä Ethiopia, kɛ Ethiopia te di lɔac kɛ ŋäc ɣän ciam bunyni. Ci kɔn culture an Nuer value. Ci kɔn abandon, ci kɔn go̱r kɔn lɛr yɛ. Tɛɛri duɔ̱ɔ̱r, tɛɛri ko̱r kɛ kui̱du kä ruaar, ci tɛɛri kui̱ nɛn nyin ŋuan. Ku nɛy diaal kɔ pay mɛ dan ni Salva Kiir math gök kɛ cɛ na näk. Kɛ kɛn ni kap ni Salva Kiir kɛ thur ni ci kɛn ca rɛy piny. Ku yɛ lät kɛn jɛ, they don't care about you. You talk. They fucking be not ba ŋaŋ bɛ luaŋ. La Nuerism. Cikɛ ni nyin ŋuan mi tekɛ jɛ. Mi ci raan moc kɛ kuän. Mi ci raan lim ci moc kɛ rial. Tɔtɔ mi cikɛ lät ci Nuerism ci jɛ jiɛn kɛ jɛ. Ci nun Western value. Ɛn mi raan kɛ kuän mi ci duth bi yäŋ nɛ kɛ tuɛc. Nɔmɔ dee culture Nuɛr dee wal gɔaa di kä politic, culture an cɛ bä survive. Kɛ wä banɛ use ni Western culture kä politic. Ci kɔn bi tuŋ ni, ci kɔn bi use ni culture an kä politic, banɛ use ni Western culture kä politic, which means ti an moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Where you education kul guic sometime is not good, 'cause sometime bɛ ji̱ ŋi̱eec, bɛ ji̱ ram mi jiääk. Ku in bok ram ci kuɛn kiɛ kua i̱ ŋi̱eec jɛ kɛ run diaal. Pilani wi̱i̱du jɛ in the only way. But you have no idea that wun nɛ bok mɔ iŋi̱eth ran. Cɛ lath kä bok. Cɛ gɔr, cɛ idit, cɛ guic, cɛ gɔr. So dit kɛl wä tëëk di luaac. Mi wi̱i̱ ka̱n ni jɛ la duŋdu. I̱ that's it, kɛ wä cä ruel gɔr run i̱ ŋuan. Bok ŋak, bok ma bok mi gɔaa loŋ cɛ ta education. Sometimes you need a question, something missing kä brain du. Anything ti kuɛn kɔn bɔŋ ni wi̱i̱ ni kɛ nyiŋ nɛn kɛ kiɛn brain ran. Ciɛ go̱r bi kan kɛlu. Tëë kɔn tëë tɔt di kan di imitate di lɛl a nyiŋku. Ji̱n puɔ̱nydu ti kɛ ta̱a̱du mi ci nature cakɛ jɛ. Ca iŋi̱i̱c jɛ guur kɛn muɔɔr. Kä culture run wee bek jɛ culture run ŋi̱i̱c jɛ ti kɛ duɔth thin. Kä kɛn diaal tɔni bi keep nhiam. Ci bi nön Western culture ci duel gɔr bikɛ te nhiam kä ji̱. And then bi culture Nuɛr thaani bi ku duɔth jɔk. No, kä te ni jɔk. Ji̱ both kɛ culture run wee ya dap ji̱. Ci wä gɔ̱a̱r ci ti ŋu PhD ni ku. No, brain du tëëk duɔ̱n bɛ produce ci duŋdiɛn. I̱ ca gɔ̱r kä bok mɛ, i̱ ca bok ŋa. Bok ŋi̱eth rat dɔ̱diɛn. You have to do your home. Di duɔ̱ɔ̱r dɔ̱diɛn di yi guic, di yi guic. And then ti kɛ wee dɔ̱diɛn bi la duɔ̱ɔ̱r. Ci bi lɛl kɛ wee ram 100%. Dɔ̱ŋ direction mi kɛn bɛ nyuɔth ji̱ mɛ, then bu kɛ wee du. Bi kun ɛ kɛ culture run. Very, very important. So ti la wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, lat kɛ human brain, ti gua̱diɛn bikɛ thi̱n. All this kɛn diaal mi jaa lɛl i̱ ŋu thilɛ kɛ i̱ ca Kuoth, bi Kuoth Islam, Kuoth i̱ Christianity, Kuoth nonsense kɛn diaal kɛ human brain. Kɛn diaal kɛ brain capacity, lat ni ŋuak kɛ brain ɛ human ti te ci li̱w ni wal i̱ kɛn ŋuak lath kä bɔŋ ni kiɛn. Then ba turn today kɛ nyin Kuoth. Then ti kɔn ŋa̱c through our culture, bä ko ti thin ni bä culture mi jaw thin. So anyway, bä kɛ break. So bä luny jɔk ti kɛ nɛy ti go̱r liŋ, bä liŋ bä jak tämɛ. And then bä kɔn moc kɛ music. So please forward, share the show. Yɛ Nuɛri, ɛŋu mi thuk kɔn kualɛ nyuur kɛ carɛ? Ku sɔp puɔyɔ. Mr. Brangelina on the mix. Ɛn ɛŋu mi thuk kɔn ɛ lɛm lɛm? Ɛ jɛn ɛŋu mi thuk ɛ dur ɛ lɛm lɛm? La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn ɛ dur mi cuanɛ. I̱ dɛrɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl ɛ rɔy Nuɛr kɛl. Dee kuɔl ɛ jiɛc ɛ ti dee lɛ rɔl ɛ kaw cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ Nuɛr. cari kɔn. Pɛl kɔn ɛlɔ̱ŋ lo̱ ɛ thilɛ duɔ̱r mi leny kɔn. I̱ derɛ gua̱a̱ mi cɔal ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. Den duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱ mi cɔal ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thukɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thukɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ lɛm lɛm. La duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔk ba mɛ jani duɔ̱ɔ̱r mi cuanɛ. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Den Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl ɛ rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Den Nuɛr gua̱a̱ mi kpaŋ ɛ cur Nuɛr ɛ ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. Tëë di ti ŋuan ni wal tëë ca lat ɛ ŋuan dɛŋ. Bi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk bɛ wä thɔŋ ni wëë Nuɛr. Lɛm nyɛl ɛ cuarɛ tit ku lɛ thi̱n. I̱ duur a ben ni jɛn bi dap ɛ nak baŋ. Jɛn ɛn cɛ jɔɔc li̱w kɔn ɛlɔ̱ŋ kam do̱ri. Kua guic kɛ wi̱ny mi di̱t kɔ thilɛ do̱r mi leny kɔn. Jɛn ɛn mɛ thuk kɔn ɛ thilɛ kɔn jɔw kɛl. Ɛn la mɛ mɛ bi thuk mi col in Nuɛr kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ lɛm lɛm. La duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔk ba mɛ jani duɔ̱ɔ̱r mi cuanɛ. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl ɛ rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi kpaŋ ɛ cur Nuɛr ɛ ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. Ɛŋu mi thuk kɔn, ɛŋu mi nyuun kɔn, kuan ɛ nyuur kɛ cärɛ. Kuan ɛn kɛn ŋuani diaal li̱w ni kɛn kam do̱ri. Thil ma dɔ̱dan ɛ jɛn ɛ thuk kɔn ɛlɔ̱ŋ. La ci ci kɔn cɛ cäŋ ɛ ram mi lɛ ni thok. La kɔn a päl dee ɛ bɛ cuɔ̱ŋ ɛ dee. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. La duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔk baŋ bɛ jani duɔ̱ɔ̱r mi cuanɛ. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl ɛ kɔn ɛ Nuɛr kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi kpaŋ ɛ cur in Nuɛr ɛ ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ lɛm lɛm. La duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔk ba mɛ jani duɔ̱ɔ̱r mi cuanɛ. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl ɛ rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Easy Family Production. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi kpaŋ ɛ cur Nuɛr ɛ ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. عايز أعرف نفسي وأتكلم عن قبيلتي معي. أنا جنوب سوداني وفخور إني نويراوي. شهر التاريخ علي وسطر كل بالي. عرفت الناس البية وعرفت أي شي من قبل. بداية نضال الجاد ده كان ضد الإنجليز. قاسي ثورة النوير اللي اتكلم عن التاريخ. عارفين الجنوب جريح ومن زماننا مستريح. يعني عامل زي الكيس الخفيف اللي بيشيل الروح. بجد عايز أكون صريح وبالمرة أكون نزيه. نويراوي يقول الحقيقة وفي طبعه ما بيظلم. دايما ما بخلي حقه مهما نتكلم في الثمن. أنا معروف بالرجولة والشجاعة وكل القيم، الأخلاق والشرف كمان الطيبة والكرم. nɔ ɛ Nuɔɔr kɔŋ ɛ kɛ ama kuɔɔr. Cäŋ ca̱rɛ cɛ ma wäär thilɛ ram mi jɛ ɛ guɛɛr. Ɛn wecɛ ma cɛ riɛɛr duuni ɔ ɛn cɛn diɛɛr. Kɔŋ a cɛ mɛn bi cuɔɔk kamɛ dɔ̱ŋ kɛ jɔɔr cɛ bi cuɔɔk kɛ luɔɔk. Wec gua̱a̱r ɛn duec yɛ tuɔɔk ce̱tkɛ gaat yɛ nɛy ti naath. Ɛn wäth ŋa̱c kɛ ama nɛy yɛ tɔ̱ yɛ nɛy yɛ tɔ̱ cɛ rɔ jɛ ma tɔ̱ kɛ cäŋ bɛ tuɔɔk. Yɛn Captain Garwop, malɛ. Mal jɛ, tɛɛri Garbol. Ma tɛɛri ma yɛn di Melbourne. Kɔn tɛn. Okay. Kɔn tɛn. Ɛ gɔaa loŋ. Ɛ gɔaa loŋ, so cɛ gɔaa ko jɛ ben, cɛ ba cɛ bä jɛ nyɛ loŋ, den ɛ tɛ topic wal kɔn ɛ Bol Col, but cɛ nɛ naŋ run. Yeah, mɛ dan ko ca wä ba la the weekend, so cɛ ben late a little bit, we mean, cɛ kui̱ mi kä jɛ, tɛ kä Central Time. Tɛ kä ŋa̱t, tɛ kä Central for sure, but tɛ kä mɛ 2 hour. And then, okay. Yeah, bi nɛ lɛ ba jɛ run. Well, I think tɔ, bɛ jɔ gɔaa kä liŋa. Liŋa ji̱ ya ku wä. Tin ci ruacɛ kä riet kɔn. Thil mi di̱i̱t dɔ̱ŋ dee lat. Nɛ kɔn tekɛ ko ti diaal ti latkɛ. Latkɛ human being nɛ te ji̱th te liɛŋ ciɛ kɔn kɛ gui̱c kɛ ciɛ tekɛ waŋ ciɛ kɔn. Kä lat kɔn kɛ thok nak. Ɛŋu nɔŋ confuse. Confuse ni wä ji̱n mi ci dual rɛy luaacdu. Kä bi nɛ kun bi kɔth. La ka kɔk. Di muɔk di yɛ näk, di guɔt di yɛ näk. Min tuɔɔk ŋa̱c kɛ jɛ wä ŋu la Salva. Salva la rɛ kɛ ciɛ mani. Kä ciɛ rɛt kɔn. Ɛŋu liep kɔn. Garɛ. Ram mi ci ciɛ muɔr cikɛ näk. So di wä läŋ ni jɛ kiɛ dee läŋ ni jɛ. Kɛnɛ kɔn nuɔr kɔn ŋuɔt. Wä tëë mi diɛw kɛ i̱ tëëkɛ maliɛn mi lät kɛnɛ kɛ Riɛk Macar. Ɛ kɛ na̱a̱k kɔn. Raan mi ci jɛ kɛ walɛ. Mi luäŋ i̱ näk näkɛ. Ji̱n ciek ji̱n gat näkɛ. Ko tomorrow ben näk. Kä kɔn thi̱n kɛnɛ yɛ pa̱r wec. Ɛ message mi dɔ̱ŋ bi kɛn liŋ kɛnɛ kɔn. Ko ti diaal ti ca ku lat nɛ ci na ŋɔa. Ɛ ko̱r ka̱n tɛɛrɔ, ɛ ruac ka̱n latdɔ, kiɛ ŋu ka̱n latdɔ. Kä ŋut dɔ̱diɛn ba nyɔk latdä. Dɔ̱diɛn ɔ tëëk kɛ kɛl dee kɔn ɛ ŋa̱c. Garbol. Gar. Revolution pay tuɔɔk walɛ. Cɛ tuɔɔk ɛ 91. Kä ɛn kuäärdan kual ɛ guic. Ɣöö dɔ̱ŋ dee na kula waŋ nath ram mi ci gɔ̱a̱r i̱ bän la raan nan kual ɛ guic nuɔ̱ɔ̱ri ɛ jɛn puɔ̱nydɛ Riɛk Macar. John Garang cɛ bä rɛy ja̱a̱ni. So mëë ku kɔn support ni wi̱c kɔn ɛ gat nuɔ̱ɔ̱r dɔ̱ŋ tëë mi bä la̱t. Ja̱a̱ni mi dan cɛ lät kä yɛ. Until finally nyieny jɛn kɛ yɛ. Mi te lɔc naath kɛ diw kɛ jɛ mi dɔ̱ŋ bi la̱t mi ti kɛ secret kamdun in ɛ Riɛk Macar. Ɛŋu cia nyin ko̱r enjoy kuɛ na nɔc. Right. I think ja i̱ yɔrɛ kä. Ca mi yɔrɛ, lakin a liŋa kanɛ kam. Ya, gɔaa, liŋa ji̱. Liŋa ta? Ya, liŋa ji̱. Liŋa ji̱. Yeah, so mi cɛ wä wethin ko cɔwdu la go̱o̱rɛ puɔ̱ny jɛ ba gok kɛ jɛn bɔm. Mi a te thi̱n i̱ tämɛ bɛ bɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛn gatdi. Mi da̱ŋ ɛ go̱o̱r kɔn jɛ ɛ unity. Cɛrɛ mi la telephone a kap nhial bi mal gan kä bi kä thiec kiɛ mal gan kɛ dee kɛ lɛ thiec kä bi kɔn ruac kɔn ji̱ nyin kɔn kɛ nyin kɔn. Lakin Salva a ŋäcɛ puɔ̱nydɛ walɛ. Bɛ rom kɛ wuni ci ma Riɛk Macar. Kä bɛ ŋa̱c ɛ wä gaat nuäärä ka nikä. Ci gaat yio̱ni. Cikɛ nɛ gaat yio̱ni ɛn mɔ. Kɔn ɛ nɛ ku cuuc. Ca nɛ pal buɔth, ca nɛ pal ti diaal. Lakin wec South Sudan ŋa̱c ci nɛ juɔc thi̱n. Ɛn gua̱a̱ ben ɛ latdä wäl tool. Garbol. Ci na dee cuuc kɛ ciö ram kɛl. Kä ca go̱r ɔ ba gaat kɔ̱kiɛn ba luäk. Ma thar pa̱a̱mdan. Ɛŋa la can thi̱n? Dee kɔn ca rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Ca na place kɛ wee mi ci rɔ lot. Ba bi la̱t ni gueyni. Ɛ min nɔŋ nyir ti kɔn ti thäri päämni. Kiɛ rɛy kɛmni kä Nuäärɛ jɛn kui̱ ɣöö cikɛ bä rili. Kä raan mi ci rɔ ŋɔ̱ŋ kä raan. Then bi ben gueyni ɔ bia nyieny ni jɛ. So which is not good. Ɛn guey jɛ tëkdan. It's about to come. Kä nɛmɛ bi kɔn lo̱ny riɛm. Cär mi yɛ lo̱ny riɛm. Riɛm tëë ram ciɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛ puɔ̱k mi la wee pal, tëë mi la wee lan ni jɛ. Ɛn la wee through government. Tëë gaat kɔn yɛ guil kɛm. Thilɛ jɛ, ci na bi depend kä Kuoth. Ɛn tëë message jɛ ba̱ny ji̱ nin. Ɛn go̱o̱r next time. Ruacni kɛ kui̱ kɛ thiec ni biɛ jɔk yɔ kä inbox. Okay. Kɔn mi go̱o̱r kɔn ɛ jɛnɛ. Ɛ unity. Ji̱ ruac ciaŋ. Ci ruany ji̱n kui̱ ganku. Ruac kui̱ gankä. Ruac kɛ kui̱ dhɔaaran. Kä weni kɛɛliw la ba ram kɛl. La ba ram kɛl jɛn bi duɔl la. Ŋun dee mbok jɛn, ɛ jɛn kärɔadɛ kä man. Thilɛ nyiman. Kä tëëdi ɛn laatkɛ ti kɔn ɛ cɛ la̱t. Ci Kuoth ɛ kam lɔ̱ŋdɛ. Until now ɛn ŋäth kɔn. Ɛ jɛn bi kɔn la̱t. Cɔwdu ɛ cɔw mi luni ɛ puɔ̱nydɛ ɣöö ɛn ti diaal ɛ kɔn la̱tkɛ. La raan te ɣöö bɛ lɔcdɛ bɛ la raar. It's good. Kä kuën na back up along. Kɔnɛ nɛmɛ ɛ ci mi thuk. Kɔn Salva ŋa̱cɛ ni ta̱a̱ video ta̱a̱ guic kɛnɛ ni kä jɛn office. Ɛn riet mi ca guic dɔ̱ŋ latkɛ kiɛ dɔ̱ŋ ti secret mi la raanɛ kä jɛn Facebook. La kɛn a wä ka̱m raar. Ca nyier for good, ca ŋä nyier, ca ram mi diɛn ca nyier. Kun a la dual ŋu. Gua̱n tɛɛrɛ jɛn ɣän gua̱n tɛɛr run. Ŋu dual na jɛ. Ɣän biɛ mɛ nɛn bä wä. Kä bar kɛ jal bä laŋ tɛ ni ja̱ŋ dee kɔn ɛ thok duel gɔr kɛl kɛ. Kä university. Tëë nɛ ci puɔ̱nydɛ Salva ca nɔɔkɛ. Kä ŋäth kɛn kä dhɔl bar kɛ jal. Ciɛ mi ca wä Jubɛ nɛ i̱ dee ɣöth kä Ramcɛl. Ramcɛl nɛ ti kɔn ji̱ Ramcɛl. Kɛ dhɔl Aliap. Kiɛ nɛ ŋa̱th kɛn kä la bɔk ɣä. Bä te wä cien ba mi ja̱ŋ diaal ka regime, I need to change it. Ci gak nɛn kɛ. Cäŋ ta̱a̱ gak gak a pec gak nɛn kɛ mi la̱t kɛ Salva Kiir. Kɛ Salva mi ka̱n a wuɔc a bɛ jiɛn wi̱i̱ kɔam. Thilɛ kɔn ma kɛ ram mi ci näk kä ka̱n naŋ justice ŋu ba lɛl. Justice ka̱n a done. Kä wuri a Riɛk Macar nyuan mɛ thilɛ mi bɛ lät kɔn. Lakin an Riɛk ciɛn bi nyɔk kuänh nyɔk an guɛ ko raan mi cɛ ji̱ ɣän te thil luɔt. Go̱o̱r ni mi̱ethä. Ɛ ŋu kuɔk a jɛ an ciɛn a kuɔk ɛ nyin kɛ lätdɛ. A dhɔr rɔmɛ ko rɔmɛ dhɔrɛ cɛ rɔmɛ dhɔr nuäärä. Ɛn ɛ jɛ kɔn te kɔrɛ go̱o̱r kɛn interest ni kiɛn. An de Riɛk Macar. Riɛk Macar mi wä a kuäär. Kä kɛ. Okay. Bi lɔc tëë dhɔ gat nuäärä bäth. Ci ɣöö tëë mi cɛ lät kä. Kɛ ci ɣöö tëë mi bɛ lät kä. Ɛ kä wä thi̱n. Karɛ ba rɔ luäk inɛ. Ɛ yiëë kɔn ci pi̱i̱ dɔɔr ɛ ŋot ka̱n gua̱n tɛɛr ka̱n ni jäk. Jäk kɔn rɔw rɔw kɔn dää. Kä gua̱n tɛɛr ka̱n ni jäk. So Garbol jɛn ɛn go̱o̱r dɔ̱ŋ dee mat ji̱ kä ci lɔc tɛth bɔ kɛn i̱ cɔwdu kɛn i̱ gak. That's all I can say. Cɛ gɔaa lo̱ŋ kɛ Captain Gatwok, tin di lat kɛn diaal kɛn gua̱thkiɛn ku ci first time ku banɛ lat walɛ. Lɛ kɔn ɣala ni ciaŋ private kɛ public. Ɛlaŋ community, cikɛ ni diaal ti la ruac kɛ real issue. Mɛ ti kɔn social media di ni baaba lo̱ŋ kɛ bä ruac. Nɛ mɛ. Ŋa̱rɛ dee lay dee lɛbi. No problem. Okay, gɔaa. Ey, culi mɛth, but I don't know. Ya culi mɛth. I think ya cɛ gɔaa. It's okay, cɛ gɔaa. Ala duŋ ala a jɛn generation la bi kä bɛ jiɛɛn kä bi next generation bɛ bɛ rɛc. Ala wecdan mɛ dhɔn Nuɛr mɛ ci mɛ kɛn ma nɛy den dee na riɔk kɛ nɛy ti tɔt ci kɛ na dee ci na dee lɔc na dee bath kɛ. Kɛ the good thing, the good news, thil ram bi lɛt mi la Nuɛr bi Nuɛr cuɔt piny. Moc rɔɔdɛ riɛk. Kä Nuɛr kɛ nɛy ci ran mi ci kɔn a go̱o̱r ca kuk kɔn. Whether Nuɛr ca yuuth ko̱o̱r nɛ bɛ na kuɔk mi ca go̱o̱r la ya ŋäcɛ. Ko kac ci kɔn a go̱o̱r ni thuɔk. Ko politic la di̱n kac. Which mean ci kɔn ca bi liŋ Nuɛr ni ŋuan ca ni ŋuan ci bi liŋ jɛ ram kɛl thin cɛn. I don't even think o dee lɛr kɛ mi cɔl politic too much. Mɛn go̱o̱r kɔn ɛ real issue. South Sudan go̱o̱r ni change cɛ go̱o̱r nan thin diaal tini. Any society kɛɛl, any community la ti yɛ ni ti la youth kɛ against their own community, against their own brother and sister within their community. Mi guic wi̱i̱ diaal tekɛ civil war. Ci thok duël a kac dɔɔr kɛɛl wä go̱o̱r nɛ ti against the system la ti yɛ ni duɔth ji̱ dhɔriɛn ti bi gaak nɛ kiɛn ti kac raar. Ca guɔt ni naath. Kä nɛy ni dɔ̱ŋ guic kɔn la wä yɛr kɛ Nuääri kui̱ni kɛn dɛ nɛy ni dɔ̱ŋ nhɔk kɛ Nuääri. A wi̱i̱ mi ŋuan ni Nuääri te lo̱k kɛ system. Yɛn the good news. Mi guic nɛy diaal lɛt kä Juba tin ta̱a̱ dɛ Salva Kiir kɛ nɛy diaal dɔ̱ŋ against Salva Kiir tin te kä refugee camp tin te kä rebellion tin go̱r kɛ ko̱r. Ma ŋuan ni kɔn. But la puɔ̱ny thuk mi kɛn gua̱a̱th ben. Kac la tëë nhial, la tëë nhial, la tëë nhial. But mi thuɔ̱k ben run. Ɛ rɛy ɛ ŋɛw mɛ jɛn ben a luny thi̱n, okay, jɛn bi thuɔ̱k warɛ cu lath rɛc. Ɛ cu te thi̱n la ca bi la ka̱m raar for life. Kɛ go̱o̱r kɛ ni thuɔ̱k. Okay, thuɔ̱k mother, kɛ ti ti bi kɔn lat. Kɛn cien dual ɛn ɛmɔ. Kɛn ran ko̱r kɛ. Ŋäc i̱ dee dan ca gɛr naath kä ni ji̱ Nasir tämɛ. Rɛy Nasir. Tëë kɔn i̱ ben a i̱ tëë kɛ mal mi walɛ. Gat ti kɔn ca gɛr tämɛ ŋäc nyäk kɛn. I don't know. Yeah, yeah, kä tam in dan ci kɛn lat. Nyeth kɛ lɔŋ ka tɛ kuɔth kuɔth ni. Bikɛ yiëë kɛ na. Ku tam mi go̱r nɛ nhial ba tɔŋ jɛn bɛ lat wä det bɛ control kɛ cɛ bi control. Nyeth mi a nyeth kɛ ni bɔk raar duac kɛ mɛc ba kä tha̱a̱ŋ kiɛn ca suicide ca commit kɛn. Iko i kɛn ni naŋ ni ka bieni kuc kɛn wä no̱o̱ŋ kɛ tijaa bi ta Nasir rɛ jikäny. Ɛ kɛn lɛ ta̱a̱ bieni ɛn within next 3 days ɛŋu ba lɛl. So kɛn ɛ ti bɔn kɛn ko̱r kɛ ŋu. Ku ji̱ luaak Kuɔth stupidity biɛ kul ŋa̱c kɛ yɔw ko in luaak Kuɔth ci politic cop thi̱n ci lia̱a̱ cop thi̱n. Kɛ la wä pal. Wurɛ ɣän cien ɛ ŋäth, cien ɛ ŋäth mi naan lät kɛn ɛ kulu ko in ji̱ luaak Kuɔth zaar kɛ na̱a̱k kɔn. Mëë ca nɛ githi̱n ɛ tëëkɛ pal mi ca mɛc tim ɣöö githi̱n ɛ ŋu mëë na kɛ Jubɛ. Kä jäl kɛ dɔ̱ŋni cakɛ näk ɣöö Nuääri. Kä ŋuɔth ɛ ca wä wi̱i̱diɛn. Jɛn ɛn tëë ti jiäk ɛ la̱t ni kɛ. So ɛn Kuoth cɛ i̱ kɛn, if you don't protect yourself, cɛ i̱ kɛn. Gat Israel ɛn cɛ jiön ɛ tëëkɛ kɛn lia̱a̱. Bia jäk kɛ ɣöö cia ruacni ciak liŋ. Kä kɔn leny kɔn gat Israel ɛ kɔn ŋa̱ni. Thil nuclear mi ci gat Nuäärɛ tɛth. Te kɔn kɛ scientist ni te wanɛ mɛ te ma dee jiök te kɔn kɛ nɛy cop ŋuan. Ka te thi̱n. Ti jiök lat ni lat wun wun bia ba iman näk mi. Ruac ruac bi liŋ kɛ phone te ram a gɔaa mɛn luɔk mi a gɔaa bi liŋ kɛ phone bä. Wut ruac. Okay. Kalas gɔaa. So mi ci wä guic yɛ. So ŋu liŋä moc? Ɛ liŋä ji̱. Ɛ liŋä. Ɛ liŋä ji̱, liŋä ji̱. Yeah. So kɛn ti diaal mi ci wä guic kɛ. We got a future. Ɛ kɔn human being. Gua̱a̱thdan la lat kɛ kɔn kiɛ dɔ̱ŋ dee la naath. Ca lat kɔn gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ca ka̱m kɔn nɛ kɔn kä kun a ruac thi̱n cɛm kä ŋuɔ̱tdɛ thilɛ mi naŋ raanɛ. Tëëkɛ nɛ kɔn i̱ jiɛn. Ti lɔcdiɛn cɛ ŋuɔ̱ɔ̱k kɔn guic kɔn kɛ gaat kɔn puc di rɔ guic ɣöö ti gat guur thi̱n. Lakin lat kɛn interest. Bi ta̱a̱ ja̱ŋ ɣöö Salva ba gaŋ kuäärä. Dɔ̱ŋ bi te ramdiɛn bi pursa jek. Then from there bɛ kɔn bi nyɔk duec until wä ca kɔn thuk, until wä ci kɔn cuuc bi kɔn cu ŋɔaŋ. Kɛ wä ca lɔcdan ŋa̱c in wä la kɛn ŋɔaŋ kɛ long term plan. A jɛn lat kɛ Juba. This will not gonna happen. I will say, because I will do mi dan dɔŋ dee lat. Kä bi Kuoth a luäk thi̱n. Mun ki̱i̱r dan ciɛn bä kɔk baŋ ni. Ɛn gaat ki̱i̱r ca rɔ kiɛn cä go̱o̱k kɔk kɛ naath. So ɛn bi ta̱a̱ gua̱diɛn. Ɛ kɛn damage mi ca lät kä cie mɔnikiɛn ɛ kɛn ci diɛɛr ko ca inyuɔthɛ. Ɛ Riek Machar o gatdɛ ya näk kä jɛ nyara mi wee thök. Wee kam Salva. Ikɛ wa gua̱nthu. Ɛ Tuic Mayardit dee ithɛl ɛn ci nɛy ti kɔn kuän. Cikɛ yuliw ɛn diaal. Dee yua jɛn Salva da wa gua̱nthu. Mi ci na puɔc. Ha. Gat kɔn human being. As long I'm still breathing. Kɛ you still breathing. Ŋu wee kɛn ci ruac kui̱ ci muɔri. Mɛn bɔ piny. Ɛ mɛn bɔ piny mu. Tɛ ruacdiɛn bi nyɔk lat. Kä mi ji̱n dee lek dee näk kɛ kui̱ ci muɔri. Ɛ ŋu lek jɛ. Kɛ ci muɔri kɛn bi kuɔny. Nɛ kɔn ti tomorrow cäŋ tëë ram mi ci li̱w in ta̱a̱. Ɣän la kɔn a ben kuɔny. Ka ca kuɔny ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn kula jiɛk. That's very bad. Huh? Ɛn kɛ kɛn ka̱a̱th ɛ ti tha̱a̱ŋkiɛn bi di̱n ɣöö bi kɔn kɛ cuɔt kɛ inbox. Bɛ lat mi dan la important for us. Kä bɛ jɛ update. Bi buɔ̱m ni kɔn riet ti lat kɛ naath kä ti dɛn ni ŋuan ti ca change. Kɔn ni dɔŋ kɔn mi la kɛn yɔt ɛ ŋu ca lɛl ɛ ŋu ca lɛl ɛ wä bi duaŋ yɔt kä. Kä bi update ciɛ tɛ lɔny mi di̱i̱t kɔn cia mi di̱i̱t cia la lɔŋ. Kɛ ɣöö mi duaŋ di̱i̱t mi yɔt mi kui̱ from nowhere bɛ jiök gatdä ɛ ŋu ci lɛ tätdi ɣöö ma go̱r ɣöö bi liɛŋ kɛ thok nuäärä. Kɛ ɣöö ti kɔn lat ɛ media ci kɛn ŋäc kä ti kɔn ti lɛ rɔ̱kiɛn piny ŋäc kɛ kɔn. Kɔn ji̱ media ɛ kɛn kɔn i̱ cop ɛ ground thɔŋ. Wurɛ bi Kuoth ipuɔth bɛ gaar ipuɔth bä tɛn i̱ gat bä bɛ biɛ ŋa̱c ɛ wä gua̱a̱r ɛŋu mëë la lätdɛ. Kä bɛ pieth nɔ. Ɛn tämɛ thiak ɛ thaa 3 bä gaatdä bä wä lo̱. Ca 2:53 ci duɔ̱n 10 minute, bikɛ bä raar kɛn nyiŋ. Ca bä nyiŋ bä wä lo̱. Jɛn dɔ̱ŋ dee la̱t jɛ ma mat jɛ ma. Ca thuɔk nɔ. Garbol ci ŋäliŋ. Garbol ci thuɔk. Min diɛn la ni cɛ rɔ. Ɛ ɣöö ŋu dee kɔn lɔc kɛ lɔ cɛ ruac. So min diɛn la ni cɛ rɔ. Ɛ ɣöö ŋu dee kɔn lɔc cɛ wa cɛ ruac. So puɔ̱ny kɔn ni ji̱ ka̱ny ni ɛ kä cɔl kɔn a nath ni thäni. Jäl kɔn duɔ̱m ni ciaŋ mi ci ji̱ käl kɔn i̱ ti la̱t. Ciɛ kuk la ci tɛr. Cuɛ jɛ weny nuäärä i̱ tëë ŋɔak diaal mi cam gɔɔydiɛn i̱ tul. Ɛ kɛ ɣöö cɛn ɛmɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thu. I̱ cɛn nɔth. Cuɛ jɛ weny nuäärä i̱ tëë riey diaal. Ɛ mi dak ɛ diet kɛn ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ thilɛ guɔ̱m mi ca ca̱a̱ŋ wɛtdiɛn. Tɔ̱thin kä luth kɔn i̱ jo̱o̱th ci rɔlɛ kä lön ɛ biɛl thukä. Mi ruany ni ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱n ɛ mi cɔl ni ɣɔn ni tin bum ni kɛn. Ɛ cɛ ŋuaŋ ɛ ca cɛndan. Kɛ ɣöö ci buɔ̱m wec kɔn thu. Min diɛn la ni cɛ rɔ. Ɛ ɣöö ŋu dee nhök luɔc cɛ wa cɛ ruac. So min diɛn la ni cɛ rɔ dan. Ɛ ɣöö ŋu dee liamɛ kuth wä. Wä nuäär puɔ̱ny kɔn ji̱ ka̱ny ni ɛ kɛ cɔl kɔn a nath ni thäni. Jäl kɔn duɔ̱m ni ciaŋ mi ci ji̱ käl kɔn i̱ ci la̱t. Ciɛ kuk la ci tɛr. Cuɛ jɛ weny nuäärä i̱ tëë ŋɔak diaal mi cam gɔɔydiɛn i̱ tul. Ɛ kɛ ɣöö cɛn ɛmɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thu. Ci cɛn nɔth. Cuɛ jɛ weny nuäärä i̱ tëë ruëëc diaal. Ɛ mi dak ɛ diet kɛn ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ thilɛ guɔ̱m mi ca cua̱ŋ wɛtdiɛn. Tɔ̱thin kä luth kɔn i̱ jo̱o̱th ci rɔlɛ kä lön ɛ biɛl thukä. Mi ruany ni ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱n ɛ mi cɔl ni wani nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ cɛ ŋuaŋ ɛ ca cɛndan. Kɛ ɣöö ci buɔ̱m wec kɔn thu. Yeah. A kɛ den nhök in tiam jɛ. Yɛn dee kulɛ luäŋädiɛn mi nɛnɛ ni cop kä mi jek, mi nɛnɛ ni liɛŋ kä mi jek, mi nɛnɛ ni lat kä mi jek. Wow, cɛ ŋuaŋ, ɛ cɛ lia̱a̱, cɛ mi̱eth. Ɛ cɛ lɛ kɔn ni kari. Ɛ kɛ ŋuɔ̱n ɛmɛ nɛnɛ ni pi̱eth kään ni ti cɛn ɛ puur in go̱r. Ku nhɔk kɔn ni run, ku län ɛ ben ji̱ ca̱ŋ ɛ wal piny. Ɔmɛ den ɛ lan ni jɛrɔ, ɛ ɣöö nhiam mɛ duŋɛni, mi thul ya kɛ thilɛ ɔ nuäär, mi den ɛ lan ni jɛrɔ, ɛ ɣöö kɔn mi cäŋ guɛlnɛ, mi gɔɔydan ben ni kä kɔn, mi den ɛ lan ni jɛrɔ dan. Ɣöö ŋuɔ̱t dee lia̱a̱mɛ ku thuɔ̱ɔ̱. Wun nua̱a̱ŋ puɔ̱ny kɔn ji̱ ka̱a̱cni kä cɔl kɔn a nath ni tha̱a̱ŋni. Jäl kɔn duɔ̱mni ciaŋ mi ci jiäk kä luk kɔn i̱ ti lät ciɛ kuk la ci tɛk. Cuɛ jɔw wec nuäärä i̱ tëë kɛ ŋɔak diaal mi cam go̱o̱cdiɛn i̱ tur. Ɛ kɛ ɣöö canɛ mɛn i̱ kɔn ci nyir kɔn thu ci cieŋ duɔth. Cuɛ jɔw wec nuäärä i̱ tëë kɛ ruëëc diaal. Ɛ mi da̱k ɛ tit kɛn muɔ̱ny muɔ̱ny ɛ thilɛ gua̱m mi ca cua̱ŋ wetdiɛn. Tɔ̱ thi̱n kä luth kɔn i̱ jo̱o̱c rɔlɛ kä länɛ biɛl thukɛ. Mi ruacnɛ ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱tnɛ mi cɔal nɛ wani nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ ci ŋuaŋ ɛ ca ciɛndan. Ko ci buɔ̱m wi̱i̱ kɔn thu. Lɛn buɔ̱m nhök kä lɔn. All right, ci kɔn luny jɔk, Captain Garuop cɛ bany kä lany nin tëëk ram mi cɛ go̱r ni kɛ long distance ram mi liɛp a long ŋa̱c nɔ dɔ̱ŋ ma bi luny jɔk. So cɛ jany a little bit. Sorry for that. Ɛn tämɛ ci ben gua̱th kɛ banɛ cu dan gäk ɛn walɛ. Thilɛ topic mi dɔ̱ŋ ca rial kɛ cieŋ walɛ kä ba good topic ɛ run, ɛn kɔnɛ Bol Cuɔl Lual bɛ nɛy tekɛ ciow run dɔ̱ŋ ba tok cieŋ dɛr mɛth run kɛ Monday. So ɛn tämɛ di lal ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ in gan wɛ di liŋ tɔn wɛ radiɛn. Thank you ko ci ben. Min ladä ɛn ma ladä wunɛ nɛ wuni trying to go in South Sudan. I mean, duŋ Sudan, duŋdan kɛnɛ thuɔ̱k. Luaŋ ni kɔn ni diaal ti kä West, mɛ ni diaal ti kä Africa, ni diaal ti trap in kä war kä Sudan, luaŋ ni kɛ. Ku raan mi cuc ni ciɛŋ la go̱o̱n luɔk kä ni kä kiɛn ji̱ dhɔriɛn. So luaŋ ni ji̱ dhɔran ku ji̱n wei tekɛ ciaŋ wei mɔ. Kuar community, kuar lu kuth ni, ɛn ram mi tekɛ authority mi ki ram ja kuany mi la kuäär. Kä ti kä wɛth gua̱a̱th mɛ ki ram mi tekɛ lat yɛn ti kä Jubɛ. Ɛ tam ku nɛ bia ti dun mat bia politic bia put aside ku nɛ kɔn la cuc ɛlɔ̱ŋ ŋi̱ kɔn teni a näk bä kɛ jɛn ko̱r Sudan mɛ. Ku yi dee mac thilɛ jal kä thilɛ gua̱n dua mac mi ca yɔt la nɛ dial näk kɛɛl. Nɛ mɔ jɛn nɔn very important message ku nɛ kɔn karɛ cuc kɛ gaat, you see gaat tiani wun nɛ di dit ti go̱r luɔk. So the kui̱ kɛn gua wek a thin ku Khartoum in dɔŋ ku cäŋ thin ku lɛ ran. Yɛ the lat. So kuk lɛ jiɛn thin kuk lɛ wun ni. They don't know about the condition. Situation cɛ puɔth. You have to leave. Ku mi ci jiɛn dee riɛk mi di̱i̱t dee rɔ rɛp. Nɛ mɔ a very important ku ɛn a gan wɛn mi lat show gan wun ni ban ruac kɛ kui̱dɛ lɔŋ all the time. Mi ci kɔn jɛ ban ruac kɛɛl jɛ kɛ jɛ kɛ ban topic ban a nyuak kɛɛl, dee kɔn a nyuak kɛ weekend. La lɔr kɛ nɛ diɛl. Rɛwdɛ dɔŋ jɛn cia liŋ, South Sudan bɛ te change kɛ kor, ca bi change kɛ mal, thilɛ mal bi change, thilɛ dictator mi dee joc kɛ mal. Any dictator wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, all dictators la ka joc kɛ kor. Ram authoritarian system joc kɛ kor, ca joc kɛ mal. Cuan rɔ dan mɛt. Ɛn a ci rɔ kac ka̱ny. I̱ tëëkɛ mal mi tekɛ South Sudan kari kac la jɔɔcɛ. Mi ci lar action ɛn lätdɛ la jɔɔcɛ mi ɛ thuɔ̱k. Kä mi ci ɛ thuɔ̱k bi cu guic. Wee tekɛ wee dan kari kua ka̱ny ni pɛl in a yɛn ni lar ti mal thin. Ɛŋu ca thuɔ̱k lar kɛ mɔ mal ɛ mal position ni kɛ ram mi go̱r ɛ lat. Mi ku support ti lat jek dɔ̱ŋ kia jɛ appointed. Cia commissioner, cia MP, cia foreign ambassador. Ma na ma mal yoni. Cie mal mal kɛ. A mal position ni kɛ ni go̱r ni lat. But cie dee cɔl mal. Ka jiɛkɛ. Mɛn a kɔn Murle ŋa kɔn support ci Salva Kiir. Kɛn i̱ diaal lat campaign ni ciaŋ ko̱r ni Salva Kiir jɛ the only way. Kä gaat Nuäär tëë ca kulɛ ŋɛr piny kä Jubɛ. Tëë ci survive kɛn ŋot kä UNMISS. Kɛn riwdiɛn kɛn ruec raar. Tɛ rɔ dee ci par ruec. Kɛ kui̱c ko̱ ca yɛ moc kɛ lat. Bi yio̱w waŋni cu, bi kɛn cu puɔ̱ŋ, bi kɛn cu lɛl la waŋ cu thiɛŋ. Bi wä dɔŋ ciɛ mɛk. Mi ciɛ mɛk bi wä dɔŋ ci nɛ diaal mɛk. Mi ciɛ mɛk kä ruaadu la bi ji̱ bi thiaŋ yio̱w. Cikɛ nɛ diaal ciɛ mɛk tɔnɛ. Nɛ mɛ thiɛkɛ ɛlɔ̱ŋ cɛ kac go̱r go̱r ni thuɔ̱k. Kɛn gaat Nuäär diaal ŋuɔt nakä tɛn cikɛ bi thuɔ̱k. Ko Nuäär mi cɛ wä nöö. Cäŋ ni puɔ̱ny Kuɔth cäŋ naath mi cɛ ben kä guic jɛ lat duer di jiök kac. Mi tëë thi̱n puɔ̱ cuëër la wä ɛ visible mi ruac nakä jɛ ba la duɔ̱ɔ̱r kä bɛ loc. Kä lat duɔ̱ɔ̱r mi ca go̱r dee wee ti kɛ rɔ ji̱n a ji̱ rɔɔŋ ji̱n Kuoth. Nɛ mɛ cɛ rup rup go̱r. Cɛ position go̱r ba yi moc kɛ position wi̱c bi change. There is no way thilɛ jɛ kä Nuäär mi tekɛ lɔc Nuäär kɛ wee bi loc under Salva Kiir mi ci cie mor näk ci rɛc. Cɛ dee bä cɛ tuɔɔk kä tha̱a̱ŋ nath. Nɛ mɛ bɛ gua̱a̱ bɛr bɛ naŋ. It will take time. Ciɛny bɛ tuɔɔk kä South Sudan kɛn i̱ diaal da̱k wec tini. A jɛn a kul guicɛ. Yio̱w tini kɛn kɛ kual kä South Sudan ci kɛn kɛ tɔ̱ kä South. Ku ŋic kɛn ɛ mi lät kɛn ɛ kac ku ŋic jɛ mi lät thuɔ̱k. Di ri yio̱w ku di ri tɔ̱ wec ɛ ti thi̱n. Mi jɛ kɛ yio̱w thi̱n. Duël mi gɔaa di lat wec jɛ kɛ yio̱w thi̱n. Duël gɔr kä mɛn di gat gɔaa thi̱n dara wec ɛ dɔ̱ŋ jɛ kɛ yio̱w thi̱n. Ku wec mi lät di ku ji̱n ɛ ji̱n member of parliament. Ɛ ji̱ lawmaker. Di lo tɔ di lo lät kɛ duël wec dɔ̱diɛn. Ɛ ji̱n judge. Di yio̱w lo tɔ wec dɔ̱diɛn. Ɛ ji̱n president. Di lo duël wec dɔ̱diɛn. Di lo wee dee business wec dɔ̱diɛn. Bi kɔk duël wec wi̱i̱ nöökiɛn. Kɛ ji̱n a ji̱n kuäär wec. Gat kuanɛ la support kac kɛ cɛ gɔaa kac jiɛkɛ ci mɛ yiëë nhakɛ jɛ la mɛ dan go̱r kɛn wur nɛ bi na tekɛ South Sudan independent. Ka̱n a ben thuk kɛ go̱r ni Unity of Sudan tuɔɔk kac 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 ciɛ ni tuɔɔk. Ji̱ bulu na le kɔn ka̱n ba̱ny piny. Cu na ben kɛ mɛ lat kɛ mɛ dan ji̱ Anyanya Two. Cua kac kac kɛ wur nɛ ba Sudan ba ciɛny. Ni ben ka̱n mɔ kɛ buar ka̱n cɛ ka̱n thuk South Sudan. Kɛ go̱r go̱r nɛ bi na yiëë kɛ jɛ la. Nɛ dɔ̱ŋ ba wi̱c bɛ te Unity. Ka̱n ba̱ny riɛkdiɛn. Ni diaal ci na luɔk a ko̱r ko̱r ni ba Sudan ba transform. Ca kac kac ni dee kɛn ni ban tɛɛr Sudan ca Sudan ca bä ŋuɔk. Kac kɛn kac ŋäc kɛn lɔcdiɛn. Kac jɛ gɔaa. Gɔaa ni thuɔ̱k. Mi li̱w kɛ puɔ̱ny thuk kɛ lɔcdu a tɛth. Ku mi ŋi̱i̱c ji̱ mi la dieth thuɔ̱k lɔcdu la tɛth cäŋ li̱w. Jɛn the best. Car yiöni. Ciɛ culture Nuɔri. Ɣöö bi di ciɛny kɛ ɣöö ci yio̱w jɛ kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti guɛcä. Ti ci mɛk kɛn ci kɛn ɛ mɛk. Kɛn ci kɛn look like kɛn they made it. Kɛ ɣöö mi ci yio̱w jek through looting, through ɣöö ca jɛ bribe. Bi ruacɛ gua̱a̱k kɛ system jɛ yio̱w thi̱n kɛ ɣöö bi lɔcdɛ kulɛ tɛth kɛ ɣöö ba jɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö you are active. Bi ka̱ny ni bi ka̱ny kä social media. Kä mëëdan wa ji̱ Salva Kiir jɛ na näk, la di jɛ Salva Kiir jɛ na näk. Right now, no, Salva Kiir jɛ on the way. Wi̱i̱ kä ji̱ bu luny jɔk every 6 months kiɛ less. Kɛ campaign ti kɔn thi̱n run diaal kä social media mɛni ground. Ku yieth na thi̱n i̱ ci wä ni ko̱r. So ni mɛ thil gua̱a̱th wethin. Ram mi lɔcdɛ luäkɛ mi dhil wä kä Juba. Bi wä kä system mi kuan a appointed kɛ tɛt. System ci nɛ gɔr. System mɔ ca gɔr. Kɛ wee ca Nuäär la thi̱n. Wee ca Nuäär näk kɛ rɛc. Ca Nuääri nakä Nuääri kɛ condition mi ca set kɛ bikɛ li̱w kɛ buɔth. Kɛ buɔth kɛ joc. Ni dee ca naŋ yuni, ni dee ca naŋ ŋa̱t kɛ cantonment site. Ti tha̱a̱ŋ in ka thi̱n kɛ kɛn ni today cikɛ thuɔ̱ŋ ŋi̱i̱c ki cakɛ moc kɛ mɛc ki ci kɛn kɛp kɛ yio̱w. Kɛ Nuääri ca bi lät kɛ. System mi ca set a jɔc a tɛny ce̱tkɛ cieŋ kɛn pay. Mi dee bay jɛ ɛŋu. So kɛ kui̱c kööl a tëëkɛ cieny kööl ji̱n ci ro̱o̱d cieny ci go̱o̱r gua̱a̱th ti yio̱w thi̱n. La thukɛ system mi jiääk. Any system mi jiääk mi ca set up wrongly la tëëkɛ duration. Bi gua̱a̱th ɛ thuɔ̱k. Bɛ jiɛɛn bi system ɛ kual ɛ nhɔk. Kɛ yiey nɛɛni diaal la bi. Kä ben la bekɛ jɛ ca ŋa̱c kɛ jɛ ku thuŋ ben. But min di̱t ni jɛn min ŋa̱c. Any change ki system mi tekɛ authoritarian. La ja juɔc kɛ kɛ kɔr. Mi kɛn na ru näk ci rɛc. Thilɛ change mi nee mi ben. Mi jiɛɛk juɔc jɛ kɛ mi jiɛɛk. Thilɛ mi jiɛɛk mi dee juɔc kɛ mi gɔaa kan mi liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn mi jiɛɛk juɔc jɛ kɛ mi jiɛɛk. Ci mëë ca New York bok Osama bin Laden. Ca juɔc ni jɛ kɛ mi gɔaa. Juɔc kɛ ni jɛ ku ca ko̱r ca youth ni di cɛ wi̱diɛn bok. Mɛmɛ jɛ kɛn puɔ̱ny jɛ kɛ kɛn ana. Ram mi ci na näk ni ciaŋ ca jaat ca laŋä ni jɛ kɛ mal. Ci na loc under jɛ. Jɛn la go̱r ni jɛ ba kɛp kiɛ ba näk. Mi ci rɔɔdɛ bar kanɛ jɛ which mean ba lɔ go̱ri ba bim. Jɛn exactly ya lɛ ti kɔn a Salva Kiir kɛ 2013. Kɛ pay wɛrɛw mi ca dee par wec. Ɛ kɛn nɛ kɔn diaal ti guic kɔn kɛ video ni kɛn ka thin tëë ca record. Kar kɔn diaal yɛ näk. Tëë jiɛ tha̱a̱ŋ yɛn kä wɛth. Kɛn number of, big number of people tëë kä South Sudan. Tëë ca näk just ko kɛ Nuɛri. Ala ram kɛl wun nɛ jiök na kuɔl na nop gaar bɛ nop yɛn nuɛr cɛn bi jiɛn cɛn bi mɛk bɛ liw. Min nɛk nɛy ɛ nim nuɛri. Wuni wiaa cuanɛ pɛr wi̱i̱. Ram min dun liaa mi nop naath wiaa ka cuanɛ pɛr wi̱i̱ liw ni kɛ cuɔn nuɛri. Riɛt ɛmɔ kärɔadɛ. Nɛmɔ dee ran pɛr wi̱i̱. Ku ram pɛr ran wi̱i̱ ram i̱ liw mi nop mi na cuanɛ pɛr wi̱i̱. Ram mi pɛl na ruëëc. Ram mi ci loc kɛ Salva Kiir. Ram mi nööb naath ku kɛ liɛw la nööb naath jiök naath ku ci naath thɔr ba cɛ guic ci dɔth cɛ bä mɛk kä ca moc kɛ buɔt. Cɛ wä cɛn bä jiɛn that liw. I'm not going. But bä yɛ nɔp wuni cuanɛ pɛr wi̱i̱ bɛ muɔ̱n tamɛ. Kun na loc jɔk loc na kä Salva Kiir ɛn ɛ wut ɛmɛ. Karɛ nɛmɔ kärɔadɛ. Ɛn my colleague ti guecä kä media ɛn ga guecä la woo. Ɛn guecni kɛ jath kɛ Nuɛri kɛ rɛc kɛ thok Nuɛri. Ko raan mi ci duɔl lo̱k. Mi ci lo̱k ni kɛ tukdɛ bɛ guut kɛ ji̱ bɛ li̱w kɛ ji̱. Thilɛ cieny kä tha̱a̱ŋ nath but ti lo̱c nath kɛ gööl. Mɛ la nath a cieny kɛ kui̱c ko ci yio̱w ni ŋuan nɛn. Kɛ big position kɛ yio̱w bi kual thi̱n. Mi jɛn dee raan cieny bi loc kä mi jiɛɛk. Mi ci lo̱k ni wal mi ci ŋɔk. Kɛnɛ kɔn ni ŋuɔ̱t nak ɛ mɔ lɛ ti ca moc kɛ mec kɛ ba Nuɛr kulɛ keep busy bɛ kɛ näk. Jɛn the same dam three ɛn ɛ kɔn mi dan mi ca naŋ Bentiu mɛ näk na ci rɛc. Kɛ Uganda mi ca nööŋ bä kɛ Nuɛr kɛ class ba mɛ ci kor kɛ dhal. All faction of Darfur rebel kɛnɛ yieth kɔn kɛ Bentiu. Tɔ̱tɔ̱ dee kɛ par wi̱i̱. Cakɛ nööŋ kuur nɛ ci ko̱r kɛ dhal kɛnɛ de kɛn tekɛ power kɛn tekɛ kɛn kɛ government kä ŋuɔr jɔykɛ ci wä nööŋ ni kiɛn ŋuɔr jɔykɛ. Kɛ lia̱a̱ bɛ jɛ li̱w kɛ Nuääri kɛ ca raan kɛ ba näk kɛ jiäk kɛ jath kɛ Nuääri kɛ ba näk kɛ bɛ jɛ Nuäär kɛ ci kɛn ci kɔn ŋɔ̱ɔ̱ŋ. Kä lat kɔn thuɔ̱k. Mëë lar kɛ ram kɛl i̱ lia̱a̱ yɛ beginning. Ɣöö ci na cɛ bi guut kɛ Nuääri, jɛn the good news in lɔc tha̱a̱ŋ kɔc jɛ. Cɛ bi guut kɛ Nuäär. South Sudan future bi lääri. Cu nan sɛn diaal tini. Cu nɛ diɔk tini, tini kɛn nɛ i system gɔaa ku ci ran position jɛ ku ci cɔal kɛ kɛn nɛ diɔk kɛn diaal under Salva Kiir from Riek Machar wänɛ kä top. Wänɛ kä bottom, kiɛ from the bottom to the top. Ceri kɛ kɛn nɛ diɔk thil kɛ luɔt. Cäŋ ci dɛ wänɛ kɛn ji̱ kɛ riaal. Thil mɛ dee Nuäär, dee ŋa̱c nɛ dɔ̱ŋ ka kui̱ wec, kä cak dee ŋa̱c ci thil Nuäär iliw. Ku ram mi jiɛɛk kä Nuäär, ram mi jiɛɛk kä Nuäär community, ram mi ku Salva Kiir support. Ɛ jɛn ram mi jiɛɛk. Ɛn Nuäär mi ku Salva Kiir support, ɛ jɛn the worst. Ku ri̱i̱t den kuɛ support kɛ jɛ. There is no way mɛ derɛ gɔɔy Salva Kiir derɛ la. Thilɛ ji̱th, thilɛ ɛn, thilɛ ji̱th nɛy den ci duɔl liŋ ku mi jiɛɛk, thilɛ kɛ ji̱th. Ku ram mi ci ci mor massacre, how did he support? Just ku cɛ ji̱ moc kɛ position. Just ku you reach through looting. Just like that. Thilɛ diɛn, thilɛ diɛn. Ku mëëdan mi kiɛn ni moc kɛ lat mëëdan na ji̱n Salva Kiir bɛ math go. Mëë cɛ ji̱ moc kɛ lat, oh, Salva Kiir jɛ the only way. Just kɛ lat ku cɛ ji̱ moc kɛ lat ki yio̱w jek. Ci kɔk kɛ duel through looting. Ti kɛ business through looting. Jäl ji̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Just ku ji̱n ci yio̱w jek through looting ku ci mor ci gɔk. Ku tëëkɛ ji̱ luɔm ti ji̱ Nuäär näk ti ji̱ riaŋ kɛ kui̱ kɛn mɔ. Ci kɛn Salva Kiir dee mɛ lɔk, kɛn dee mɛ ba̱ny piny. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal bikɛ tekɛ guut. Ɛ bi raan kɔn diw ni jɛ cɛ kɔn cieŋ Jubɛ kiɛ Salva Kiir cɛ kɔn cieŋ Jubɛ. Bi raan kɔn diw ni. Bi raan kɔn diw ni jɛ. Ti cikɛ thuk. Nɛmɛ ɛn a la ni ciaŋ cɔalɛ tɛr. Tɛr locɛ tɛr. Mi jiɛɛk mi ca lät kä yɛ locɛ mi jiɛɛk. System mi ci woc daak kɛnɛ kɛ tha̱a̱ŋ nath la ja juɔckɛ. kɛ mi jiääk. Kiɛ wuɔcɛ kɛ mi jiääk. Ɛn ni ram mi ruac i̱ gɔaa ni mal i̱ ci ko̱r gɔaa. Ram mi ci puɔth i̱ ci ni cieny cɛ loc kɛ regime kɛ ɣöö cɛ lat jiäk. Kɛ ɣöö cik ni diaal ram mi jiääk rut kiɛ mi bec bec rut. Kɛ ni ti tɔt. Gaat Nuäärä tekɛ UNMISS kɛ kui̱ kɛ ɣöö cakɛ juɔc kɛ ɣöö nakä kɛ kiɛ kɛ ɣöö kɛ UNMISS. Kiɛ kɛ ɣöö kɛn ɣöö Sudan riɛk lɛ wä jiäk. A jɛn the same riɛk ɛ näk kɛ cikɛ riɛk nyɔk jiäk kɛ jɛ mɔ. Riɛk ɛ juɔc kä South Sudan kɛ ɣöö nakä ni kɛ ɣöö kɛ Nuääri. A jɛn cikɛ nyɔk, a jɛn the same problem cikɛ wä jiäk i̱. Kɛ ɣöö duŋ kɛn kä ka̱n juɔc kɛ riɛk. Cikɛ riɛk wä jiäk kä Sudan. Bi ran wä cuc kɛn gaat kɛ lɛ riɛŋ luny jɔk luny kä South Sudan. Wi̱c Nuäär di̱i̱t mi dee riɔ̱k ni tɔt. I̱ kɛn i̱ tëëk mi ŋäc kɛn i̱ ɛn politician i̱ ba liŋ ni ruacda. Ruac yio̱o̱ni. Wi̱i̱ ba na control ku nɛ ɛn ba liŋ ni just ku ca i̱ kɔk kɛ yio̱w. Nuäär ca puɔth kɛ buɔ̱m kɛ mi cɛ nhɔk. Thilɛ yɛ. Mi tëëk ɛ cieny mi la rɔ cieny. Bikɛ a nɛy ti tɔt ɛlɔ̱ŋ ti kui̱ ti thil percentage. Mi dee pɛn thi̱n 1%. There are 0.000.1 kiɛ 000 point something percent mi tɔt lɔ̱ŋ. Ciɛn yio̱o̱ni ci yɛn ci culture Nuäärä, rol Nuäärä mɛ dan mi ci raan thil duɔ̱ɔ̱r, raan moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Rol Nuäärä ci raan lim kɛ kuän kɛ ɣöö go̱o̱rɛ kuän. La ŋa̱c kɛ ni jɛ ram mi li̱w kɛ both ba moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci dee min kual kɛ wi̱i̱ bɛl kual kɛ wäär. Bi bur bi bor nin kɛn bi kɛ puɔth. Luak raan din bi tol mi luak ja bur kɛ ti bɛl thin thilɛ jɛ. Bi ɣɔk naath bikɛ lɛl kɛ bi cak yɛn ŋäc kɛ wäär. Kiɛ bikɛ näk kɛ go̱o̱ri ri̱ŋ thilɛ yaŋ mi di näk. Ɛ rɛɛr loŋ ro̱l Nuääri very rare. Ciɛny dee lɛ tuɔɔk this kɛ 21st century ku ci na ben kɛ 21st century, a century of selfishness. A diluac, century of diluac. A century ku bi lɛn rɔɔdu kɛ. Go̱o̱ri duŋdu kɛ rɔɔdu mi luɔ̱ŋ ni your own family kɛ your relative. Ci care kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. A yɛn system mi kualɛ tɛr mi dan bi na yieth ban tekɛ system dan mi ban cɔl Republic of this country of South Sudan. Yɛn a tɛr kɛ. Ti ŋi̱i̱c mi dan wut ni mi ni rɛŋ la te mi la tekɛ cieŋ ŋak mi jɛ guec näk, mi jɛ guɔn näk, mi jɛ mäk näk. Ɛn ley mi di̱i̱t mi jɛ näk. La ja cam ji̱ dhɔriɛn kiɛ la ja cam kɛ wec. Ti diaal kä culture an ti diaal ciɛɛr kɛ kɛ. Bi wun bi cuc kɛ latdɛ mi wa cam. Ci bi cam jɛn. Mi ben ni gua̱th kɛ ba cam ci ja cam jɛn na cam kɛ ni diaal. Nuɛɛr dhɔɔd kuän. Wee mi ca ŋi̱eec kä generation to generation. And then ca ben yar, ca system ben change, a generation of education. Kɔn generation of selfishness. Ci kɔn Nuɛɛr ba li̱w ci kɔn ben yar. Ci kɔn ben yar. Kuän dhɔɔd Nuɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Nuɛɛr la wee riaŋä kä li̱w kɛ both. Bumɛ lɔ̱ŋ bi la ri näk both. Kɛ nɛy dak dak. Kɛ kuän dhɔɔd Nuɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ bi la ri näk li̱w kɛ both ala gɔaa. Ba cu ŋäcni jɛ no kuän kɛ gat kɛ dee mi gɔaa. Cɛ dee mi la mɛn cäŋ kɛ. Why is that? Kuän mi ba cam bi thuk. Ci raan dak jɛ ci cam. But bi duŋ go̱o̱r wut ni kɛn raan dak mi dak. Ŋut na ciɛnyɔ mi dee community ya. Wudi kä 21st century na dul gɔrga. Ni ri ci opportunity jek. Kä kɛn ila jakä mi dan wi̱c kä wä rɛɛk ca jɛ go̱o̱r kä thil iluɔt wi̱c. Thalu. Gatdɛ mɛ ya wä rɛɛk kɛn mi thil luɔt. Kɛn cu opportunity jek mi cɔal duel gɔ̱rkä ci ku luny jɔk kɛn kɛ politician ni. Kä tuɔk ni kɛ go̱th kɛ luɔt ci kɛ ca ni kuay la bok ca gɔ̱r go̱th kɛ luɔt. Ji̱ kɛn a Putin wä jek. Dan duel gɔr wä cɛ wä jek. So mi cɛ gɔr jek kɛ luny jɛ ben jɛ ni politician. Cian mɛ tekɛ jɛ mɛ dan guan kac kɛ thilɛ luɔt. Mi la nhɔk ni rɔɔdɛ. A jɛn ci wun nyɔk kɛ wun nɛ cia Putin wi̱c jek. Jɛn the same system ɛ juɔc rɛɛk wi̱c mɛ la mɛ wuɔc wi̱c wä rɛɛk a wä rɛɛk an thal luɔt. A jɛn bɛ wä nööŋ kɛ wec politic. Kɛn tin thil luɔt kɛn diaal kɛn ciɛ tekɛ gua̱a̱th kä community dan kä politic kɛn kun a represent. Kɛn kun a represent kä system mi cɔal government wal in fact thil ram cam kuany kɛ election kä puany kɛn cakɛ dɛm kuany kɛ election mi la kɛ election. Kɛn nɛy la kɛn power ma la jek. Kɛ wut ni wuk gui wur lat wur community lat jɔɔr. Wut ni kɛn lat jɔɔr. Cäŋ yɛ jiäk cam cɛ ca gak cɛ dee jiɛn bɛ ti thin bɛ nyuur. Until bi ram mi dɔŋ cäŋ ran jiäk bɛ ŋuɛŋ kä ran ka ca la kä ti jiäk ka ani kam yɛ lat mɔ. Yɛn, this is how they get to power. Do you think dee na lɛ kä mi gɔaa? Dee kɛ community lɛ kä mi gɔaa? Dee kɛ community kɛn protect? No. Ci kɛn community mi a protect amɛn ciaŋ kɛl ko kɛn thilɛ kɛ lot. Ti la gui, ti la lom ni naath, kɛ ji̱ luɔm, ti kɔk na lat kɛ na jɔɔr. Kɛ kɛn nɛy ti ci ben through that window. Di, for example, di gui̱n general kɔn. Tin duac kɛ mac. Kɛn an mi gɔ̱a̱r. Jek jɛ through what? Kɛ Nuerism wee ca mɛ cieŋ dhɔriɛn. Kɛ wee diɛn kɛ la cieŋa. Ti ni wi̱c. Ɛ duec mac ɛ ruec. Mëë ci na ben kä bi na kac dɔɔr cuɛ kac kä buc. Cuɛ nhɔk. Kɛ tëëk experience wee tɛr kɛ ko̱r. Ciɛ mi wee jek kɛ ca wä ŋi̱i̱c kɛ SPLM. Ŋäc kɔn te ko̱r ni wal la ciɛ ŋak a yiëth a ciɛ ŋak. Ki ban yiëth kɛ do̱r kɔ̱kiɛn. Kɛn all those senior commander kɔn ŋa̱c dua̱c mac ni wi̱c. Ŋäc kɛn leadership ciɛ mi wa jek kɛ wa na ŋi̱i̱c SPLM. SPLM thilɛ system mi gɔam yɛ na ŋi̱i̱c kɛ jɛ mi kui̱c jɛ. Cu kɛ tuk de mi ŋi̱i̱c ji̱ meaning wee yɛ tuɔk jɛ. A violent movement, tribalistic. Mi objective de thilɛ gua̱a̱th. That's why ci wec ca tuɔk jɛ. So kɛnɛ inɛ tɔni cikɛ da good politician. Bi kɛn community bi kɛn lom. Bi kɛn bom bom ja nakɛ. A jɛn kul guic ga Nuɛri ti tekɛ lɔc Nuɛri tin ja ŋi̱i̱ni ro̱l Nuɛri tin ŋa̱c kɛ jɛ ŋa̱c ni wecdiɛn. Cɛ dee cɛ ciöt lath kä Jubɛ. Ram kɛl Gordon Kɔŋ Cuɔl Kulaŋ kua lɔ go̱o̱r nhɔk ni puɔ̱nydɛ jɛ li̱w duŋ tëë tëëkɛ ŋut ɛ naŋ Jubɛ. Ram yɛ ku bil pam li yath piny 1979. Wëë li̱w ni kä Sudan kɛnɛ mo̱o̱k kä South Sudan. During referendum period kɛ after independent until cɛ li̱w cua naŋ ni batdɛ dee. Kualɛ tëëri jɛ ko jɛ kɛ yio̱w kɛ jɛ. Ɛn i̱ ti thil luɔt ti kulɛ wä pi tin ji̱ buɔ̱m jek ti thil luɔt kä Nuer community ti ji̱ wä kɛn power jek through education. Bakɛ cu kɔŋ kɛ gɔ̱a̱r i̱ turuŋ di̱i̱t. Turuk ba wut lɔrɔ thil mi jɛl kɛ. Jin dɛm mi jɛ te kɔn ka Nuɛri. Kualɛ president i̱ thil luɔt. Tëë ca ŋäc wi̱c mëëdan yɛn luɔk ni luk ca ni cuɔ̱ŋ cɛ dee. Ca go̱r yɛ ŋa mi ca wi̱i̱ lat kɛ duɔl ŋa kɛ ca thi̱n a ca a wä raar ci nɛ go̱r. Ŋa lar mɔ a wä ya duay ya ca go̱r guɔth mɛ. Ni la tuɔk gua̱dul. Ko bikɛ mi tëëk mi lat kɛ ko na nyieny ciɛ ŋa kɛn wec mi tëëk mi lat kɛ mi ba kum ci kɛn na kum kɛ na kɛɛl. Ci kɛn dee biɛr jɛ bi kɛn wä bikɛ jiɛn in tämɛ. Ŋu ci ŋu liŋ wanɛ wanɛ wa ba ko̱r kap wa ŋak wa thilɛ ŋak kɛ kuth mi daan. Kɛn i̱ den tek kä politic kä kɔn ruac na ji̱ kɔn politic in la kap. Thilɛ kɛ luɔt thilɛ kɛ lat kä lat kä Nuɛri. Ɛn ram mi te kɔr Salva Kiir mi gan Nuɛri, whether you my cousin wala ŋut, I don't even care. Cɛ trust no more. Thilɛ. Kɛ näk Nuɛri ci rɛy kä Jubɛ door to door. Ti kɛ cu mal mi gɔaa. Tup ba bɛr ji̱ ca ji̱ kɛ hotel kap col iraar ba bar thu hotel kä dun. Cieŋ yɛn kä hotel thil yɛ mɛc kɛ yɛn politician ŋa̱c kä thi̱i̱t ba kɛ ba näk thu hotel kɛ. Jath kɛ yɛn Nuɛri. Ɛ ŋiɛth ŋu, ɛ lɔc ŋu, Min dee Nuäär mi tekɛ lɔc Nuäär mi dee wä Jubɛ loc kä Jubɛ loc Salva Kiir. Ca gat guur näk, ca nyimuɔn näk, ŋot i̱ wi̱i̱ kä Salva Kiir bi lät. Nɔmɔ a lɔc nɛn tëë ŋäc kɔn tëë thilɔ ni wi̱c. Tëë la tuɔk gua̱th ruaacni. Tëë la ca go̱r gua̱th lat mi riam, mi riam, mi nyieny na cieŋ ak dhɔr cieŋ ak ci kɛn ti thi̱n. Thilɛ kɛ luɔt ci kɛn ko̱r go̱r. Kɛ kui̱ kɛn ko̱r kɛ dɔl duɔl. Ci luɔm. So kɛn ɛ ci politician, kɛn ɛ politician. That's the, look at them, thuk dul kɔn kɔn. Bikɛ nɛn ni dhɔrun, bikɛ nɛn ni kɛ thɛk yɛn dun. Ni ji̱ kɛ. How do you community good politician? Good politician kuɛ connect community. If community huge, how do you let the system in a kiamori? Mi guici mor lien tini ca moc kɛ mɛ Salva Kiir kɔn da̱k Nuääri. Kɛ nɛy den thil luɔt ti kɛn dee guic. Ku ŋic kɔn thil luɔt ni wi̱c Nuääri. Kɛ kɛ nɛy diaal jɛ lɛt Salva Kiir. Ɛŋa ci mi nɛn ci bɛ rɛy lɔɔkä. Ku ca lɔw näk. Ɛ Murle, Murle moc kɛ mɛc ni kudiɛn Salva Kiir wer. Ci jɛn dee bi diaal yɔl lɛt kɛ miɛl tëë mɔ. La mɛc diaal ba kam jɛ ba naŋ fi ko. Ɛŋa kä gaa lɔɔkä mi ci kac ko̱o̱r nɛ ca ci, mi ca ci ma näk cä lät system mɛ. Bä resign. Ɛŋa kä ji̱ kɛny. Ɛŋa kä ji̱ Fangak. Ɛ wänɛ Western world. Ɛŋa. Mi ci mi nɛn ɔ jɛ ben ko̱o̱r ca ji̱ Nuäär yieth ro̱o̱ diɛn bi na ben guil. Ɛŋa. Ko̱o̱r ci bi ruac ko̱o̱r ba ji̱ woc lätdu. Ko̱o̱r you care about your job ko̱o̱r ji̱ kä yio̱o̱k thi̱n. Ɛŋu dee Nuäär kulɛ pen ɣöö bikɛ cuuc ɛ ko̱o̱r kä community kä politics ci na ben kä 21st century. Ni ni kun a protect tin ŋa̱th kɛ min gɔaa nööŋ kɛ ni lɛt government. Community mi ca yɛ dhɔŋ ni ti thil luɔt ni wi̱c tin ti la ti ca ruacdiɛn ca ŋäc ni wi̱c. Ni ti thil luɔt ji̱ luɔm mi ci kɛn power jiäk. What do you expect? Ci jɛn ti kɔn thin kɔn gan wee. Kuakä press kɛ long time, 30 years na kɔr yɛn i̱ kuäär. I̱ cɛ gɔ̱a̱r. Ntamɛ yɛ luɔt gɔ̱r ya ŋa̱c ntamɛ. Li an support kui̱ cɛ gɔ̱a̱r. Bɛ ŋua̱a̱ŋ bä lɔc tha̱a̱ŋ nam mi ŋɔak ca ŋɔak liŋ. So mi jiɛk la ya woc mi jiɛk. System Salva Kiir kɛ Riek Machar kɛ Taban kɛ Rebecca Nyandeng kɛ all those Wani Igga kɛ nɛy diaal so-called vice president. And nonsense. Bad system. Cheap system of South Sudan. Individualistic. Individual system. That can road in a Where in the world less than 15 million, a country less than 15 million, they take a five vice president? Ikɛ president, president bäkɛl, ko ba cɛ president. Ci wec ŋu ci mi jek thin a country less than 15 million. Take a five vice president. Take a 500 more than United States government, ki United States Parliament. US Parliament take it 530, ki 535. Population in 300 million. Population in South Sudan less than 15 million. Then parliament in leny kɛn US Parliament kɛ ŋuan. Di cɔl i̱ government. 15 million. California kuɛ kɔn ni bol kɛ rɛw. State of California, leny kɔn kɛ rɛw. State of New York, leny kɔn kɛ rɛw. State of Texas, leny kɔn kɛ rɛw. Tha̱a̱ŋ state ni kä United States leny kɔn kɛ ŋuan. Kä California tëëkɛ nɛy ti kä parliament 57. Bä senator da̱ŋ rɛw kɛ representative ni kɛn tëëkɛ nɛy ti 57 kɛ 56. Jɛn wec ŋuan na thin kä US population ni kun kɛ representation kä ŋa̱t kä Washington DC. 56 kiɛ 57 kiɛ 55, maybe population ni jɛ decrease, I think 55 kiɛ 56. They surely, the corner country, so South Sudan being misruled by wrong people. System mi jiɛk la ja wuc mi jiɛk cu ni diɛ ruac kɛ mal kɛ mal ram luac kɛ mal ku go̱o̱n mal ram go̱o̱r bi loc rɛc go̱o̱r bi loc kɛ system. Ku bi ruac kɛ mal mi wi̱i̱ loc rɛc ba yi ŋa̱c yi ram ku mal support. Your security a very guarantee. So ɛn ram ruac kɛ mal, ram go̱o̱r loc rɛc, go̱o̱r tëë lat mi go̱o̱r. Ba kul guic kä social media go̱o̱r ɛ ram la mal lat. Kulɛ ram rɔ däkä, ram lɛt ko bi na lɛt däkä. Nɛ iden lɛt ko dee na lɛt däkä kɛn dial. Thilɛ cikɛ tekɛ jun. Cakɛ go̱o̱r system jun. Anyway, yɛn banɛ jiɛk kɛ cieŋ dɔ̱diɛn, banɛ jiɛk run, banɛ ben kunɛ Bol Col Lual run, kɛ thiaŋ, kɛ topic mi kan kɛk, banɛ bɛ lat. It's all about criticism mi di̱i̱t. All right? Ɛni bɛ yɛn ba imal banɛ jiɛk run kɛ thiaŋ, and maybe cieŋ dɛr mɛ ci bɛ wä. Probably maybe 5 p.m. Pacific. 5 to 6 p.m. I think 4 to 5:30 Pacific. Ba yɛ tuɔk jɛ, bi nɛ tuɔk cieŋ dɛr ko, cɛn a go̱r ba tuɔk wä. So ci lɔcdä tɛth, ɛni banɛ jiɛk run. Bia tekɛ mal yɛn diaal ini tɔni, ɛni good night. Yɛn Nuɛri, aŋɔ mɛ thuk kɔn kualɛ nyuur kɛ carɛ. Kusa boyo. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk a dur a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn ɛ dur mi cuan. Idɛra guam ikɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dɛn wɛ guam icɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dɛ kual a jiɛk ɛ ti dɛ lɛ rɔl a kaw cuŋ. Dɛn wɛ guam ipal a cur Nuɛr a ŋuan. Dɛ kɔn gɔw mi cɔl a kɔn Nuɛr kɛl. La duɔr a tuɔɔk bi ruani ɣöö Nuɛr a ŋuan. Bi duɔr ben la ruani kɔn Nuɛr a ŋuan. Ca wi̱c mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Ɛ ram mɛ nyur kɛ wa ɛ ram mɛ thil rɔɔdɛ. Bia jek mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Pɛl kɔn ɛlɔŋ lo̱w ɛ thilɛ duɔr mi leny kɔn. Idɛrɛ guam mi cɔl a kɔn Nuɛr kɛl. Dɛn duɔr guam mi cɔl a kɔn Nuɛr kɛl. Dɛ puɔl ɛ ji̱ kɛ ti dɛ kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk a dur a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn ɛ dur mi cuan. Idɛrɛ guam ikɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dɛn wɛ guam icɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dɛ kual a jiɛk ɛ ti dɛ kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dɛn wɛ guam ipal a cur Nuɛr a ŋuan. Dɛ kɔn gɔw mi cɔal a kɔn Nuɛr kɛl. Teri ti ŋuani wal te ca lat ɛ ŋuan dɛŋ. Bi duɔr tuɔɔk ba wä thɔŋ lɛ wee Nuɛr. Lɛm nyɛl la tuarɛ tit ku lɛ thin. Idur a ben ni jɛn bi dap a nak baŋ. Jɛn ɛn cɛ jɔɔc li̱w kɔn alɔŋ kam dɔri. Kua guic kɛ wi̱ny mi dit kɔ thɛlɛ dor mi leny kɔn. Jɛn ɛn mɛ thuk kɔn a thɛlɛ kɔn jɔw kɛl. Ɛn la mɛ mɛ bi thuk mi coli Nuɛr kɛl. Dɛ puɔl ɛ ji̱ kɛ ti dɛ kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ dur ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn ɛ dur mi cuan. Idɛrɛ guam ikɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dɛn wɛ guam icɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dɛ puɔl ɛ jiɛk ɛ ti dɛ kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dɛn wɛ guam ipal a cur Nuɛr a ŋuan. Dɛ kɔn gɔw mi cɔal a kɔn Nuɛr kɛl. Ɛŋu mi thuk kɔn, ɛŋu mi nyun kɔn, kuan a nyur kɛ carɛ. Banɛn kɛn ŋuani diaal li̱wni kɛn kam dɔri. Thil ma dɔ̱dan ɛ jɛn ɛ thuk kɔn alɔŋ. La ci ci kɔn cɛ cäŋ ɛ ram mi lɛ ni thok. La kɔn a päl dɛ ɛ bɛ cɔŋ a dee. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn ɛ dur mi cuan. Idɛrɛ guam ikɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dɛn wɛl guam icɔl a kɔn Nuɛr kɛl. Dɛ puɔl a jiɛk ɛ ti dɛ kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dɛ Nuɛr guam ipal a cur Nuɛr a ŋuan. Dɛ kɔn gɔw mi cɔal a kɔn Nuɛr.